Ei khawl ding hi. A nop tawntung gun ngah lam in a, a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. Ka sin sungah lungdamna ding leitung sawtpi om lo. Jordan gunpi kilawk hangin lungdam in ka tun zo. Tua gam nuam sungah ei khawl ding hi. A nop tawntung gun ngah lam in a, a nung ciangin Mosi le tuuno la sa ding hi. Jesu tawh mang tawntung ding hi. In pha bel a, mi siangthote paina ding lampi in Pasian mai-ah a om ding hi. Vantung khua mual ah i pai gitget a, zingsawl i tungah hong tang hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang dahna om nawn lo hi. Lam nuam tawn mi siangtho honpite in Zion khua ah a pai kik ciang, meivak sungah namgim tui thun khol un, vantung khua i pai ding hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, dahna om nawn lo hi. Lam nuam tawn ding a i ngaihsut tek leh, khat le khat i ki-itna in Pasian tawh eite i khop khawm ding a, nuamin i om tawntung ding hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, dahna om nawn lo hi. Jordan gun gei-ah, a votna gei-ah i din hangin a gah khat ah, Topa Pasian tawh i gap khawm ding a, a min i phat tawntung ding hi. Inn pha bel ah i pai ding a, lungdamna tawh i kimu ding hi. Khua mun nuam bel eite i phak ciang, dahna om nawn lo hi. Vantung khua i tung ding hi. Jesu nan bang hong itna pha, lam bang puak zai la sa ni. Thangvan in tang sau siang nun nuam, ko a ding go bang lang hi. Thangvan dong i tun ciangin, deihteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Thangvan tung lam i zuih laitak, zai tha tawlna om ding hi. Hih zong i pai khit ciangin ah, zai tha tawl om lo ding hi. Thangvan dong i tun ciangin, deihteng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Zang ni suah sim i um ding a, limbel sawtsang i leng ding. Saumang nunnuam Tam bang luana bua bang hin lai ngaih khua a thang man dong i tun ciangin deih deng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. I mainawtna lai lungdamna va bang leng tung nuam ing ci. Thangvan kankil i tun ciangin khamvang khuapi i mu ding. Thangvan dong i tun ciangin deih deng le lai lungdamna ngah ding hi. Kumkhua in la sa ni, Topa Jesu i phat ding hi. Jesu in hong kem hiam? Ka lampi sau in a gimhuai a, van gik pua in kikekhial in, lungdam la sa in, lungsim a na ciang Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sunin hong nuam lo in zan a lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. Sun khua vakin a hong mial ciangin kei kiangah a hong nai om hiam? Ka lampi mialin lauhuai a tam ciang Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi, ken ka thei hi, ka dahna hong phawkpih hi. Sunin hong nuam lo in zan a lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. Haksat ze-et ka thuak laitakin zan tawntung khitui luanna tawh hong hon ding om lo ka dah laitakin Jesu in kei a hong kem hiam? a hong kem hi. Ken ka thei hi. Ka dahna hong thawkpih hi. Sumin om nuam lo in zahna lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. I itte tawh mangpha kipia in lungkham lutang na dah bei ciang Topa in ei bang ci-in hong mu diam? Jesu in kei a hong kem hiam? A hong kem hi. Ken ka thei hi. Ka dahna hong phawkpih hi. Sunin om nuam lo in zahna lauhuai laitak hong Gumpan hong kem. I dah i kahna sungah Topan kei hong kem lo ahi tam, bang hang ken hih bang thuak kai tam i cih laitakin Topan hong kem mah ing. Ka ta aw, ka tanu, ka tapa aw, na dahna hong thuakpih ing hong ci i biak Pasian in tuni in ah i it mahmah i pa, i it mahmah i pu, i it mahmah i gang ahi zongin ah hong nusiatna hun sungah tuni in ah a dah a kap mimal kim khat ciat Topan hong kemin hong ompih tawntung hi cih tuni in ah a kiphawksak nuam hi hang. Tuni in ah hih lai munah pawlpi mi bek hi het lo in ah ko bek hong dahsak het lo in ah tuni in ah pawlpi pan ahi zongin khua tuamtuam panin ah Pa Khup hong nusiatna hangin, dahna hangin ah hehnemin hong pai mimal kim khat ciat kong muh uh tak ciangin ah pawlpi min tangin zong nakpi takin ah lungdam ung cih pawlpi tangin ah lungdamna hong ko nuam ung. It mahmah ding a naupa, a sanggampa it mahmah ding hi taleh hong pai zo lo hi, Sia En Thang zong phawk hang. Ut mahmah ding a mun panin zong nong en kha ding ahih manin nang tawh a kibang mah in ah hun bawlkhawmin kingaihsun ung ci-in ah siapa zong hih lai mun panin ah zahtakna pia ing. Tuni in ah Kawlgam pan hong ngen a tanute ahi zongin, u le nau, sanggam numei, sanggam pasalte ahi zongin, na vekpi un ah hih lai mun a munah nong om theih loh hangin note tawh hun bawlkhawm mah bangin kingaihsun in ah tuni in ei teng Topan tuni in ah Pa Khup tawh kisai, a luang tawh kisai tuni a nunung pen ahih manin ah hih hun sung khempeuh ah Topan hong makaih a, tuni in i dahna khempeuh hong puakpih ding Jesu lawm nei i hih manin tuni in na omna mun tek pan un Topan hong hehnemin na khitui uh hong nulsak ngiat ta hen. Lai Siangtho mun khat kong sim khit tak ciangin ah Siamah Lun Khiak in ah thungetna hong neihsak nadingin a cial nuam hi hang. Note zong tu-in na dah uh hangin note tawh kimu kik ding i hih manin na lung uh dam mahmah ding a, tua na lungdamna uh kuamah in hong beisak thei nawn lo ding hi. Khatvei sim lai ni. Note zong tu-in na dah uh hangin note tawh kimu kik ding i hih manin na lung uh dam mahmah ding a, tua na lungdamna uh kuamah in hong beisak thei lo ding hi. I simkhiat Topa kammal in Jesu in a nungzuite tungah kamvaikhak hi. Kei tawh ni khat ni tak kikhen ni hang. Dah mah nuteh ahi zongin ni khat ni tak ciangin lungdam mahmah tawntung lungdamna tawh lungdam khawm ding hi, a cih mah bangin tunin Jesu in nang zong vaikhak hi. Tunin Pa Khup in zong vaikhak hi. Tunin dah hang, amah tawh pumpi kikhenna ni hi. Ahi zong ni khat ni tak ciang kimu kik lo zen ding hi hang ei guai. Tua ni tak ciangin ah lungdam tak le a tawntung kikhenna om nawn lohna munah kimu kik ding hi man nakpi takin ah lungdam. Hun hapna Siamah Nu a sam hi pah ni. I vekin hun hapna nei ni. Kote hong bawl, hong nei, ka nuntak hun ding uh nangman Topa Pasian aw, leipian ma pakin na ciaptehsa hi a, tuni-in kote it ahi Pu Khup ahi zongin nangman kote sang zong na it zaw a, tuni-in nangman inn ah ciah nadingin nong sapsakna tungtawnin ko teng hi takah a dah a kap innkuanpihte tawh hi taleh Topa Pasian aw, tukhawmin nangma deihna bangin khat le khat tha ka kipiakin ka omna vuah Kha Siangtho nangmah kong sam masa uh hi. Kha Siangtho aw, tuni-in kote khat le khat hileh kicing kei ung, hei Kha Siangtho hehnem siampa nangmah in ah a kuamah peuh omna ciat ah nangman hong hopih inla, hong kem inla Topa, na tha hong guan ngiat ta in. Ama nuntakna tungtawnin Topa Pasian aw, kote kilamthakna hong hisak zaw inla, Topa nangmah in ah hih a om lai Topa Pasian aw, vaite khempeuh nangman Kha Siangtho sung kong ap uh hi. Ka zak lai ding thute uh hi zongin Topa Pasian aw, nangman luanghawm tawh aw, in lei a tuhna vaite khempeuh hi zongin Kha Siangtho mahmah in a panna a lai zong a tawp dong vai khempeuh nong ompih ding bek tham loin, hih ka kimuh ka tutkhop tawpna uh hun sung hangin nangman kote adingin kha lam hi taleh aw Topa Pasian aw, ka kilamthak nading nangma hopihna ka zak ni hong suaksak ngiat ta in. Lungdam ko kawmin ka hun ka vai khempeuh uh hong it hong tankhia Topa Jesu min suangin thu ngenin kong ap uh hi Topa Pasian aw. Lungdam mahmah ei, hun ap nang sia neihsak siamah Lun Khek tungah nakpi takin ah lungdam. Ina bulletin a omsa mah bangin ah inntekte hun i pia ding a, inntekte in la ahi zongin ah na neih uh leh zong kingah tua hun sungah hong sa in ah a gen nuam bangbang inntekte in ah hun hawm thawh lo takin ah hong zatsak khit tak ciangin ah kipawlna tuamtuam pan gen ding a om a leh inntekte man tak ciangin ah kipawlna tuamtuamte in nong zop toh suak nading un ah hih panin ah hong gen nuam ing. Tun inntekte a sam hi pah ni. A masa in ah a zahtakhuai sak pan khang panin ah state tuamtuam pan ahi zongin Indianapolis khua a om pawlpi tuamtuam pan ahi zongin ah hong delh, hong nguap, hong dahpih mimal khempeuh na vekpi un ah kong let khit loh hangin ah hih panin ah na vekpi un ah ko tawh kibangin ah ka pu uh hong it hong ngaihsak cih lungdam kohna in na ban uh ka taklam uh tawh kong nohsit uh hi ci-in ah a masa in ah nong ciaptehsak nading un ah kong thum nuam masa hi. In kei a masa in ah hiah na mai uh ah thu kong gen nadingin ah kua ahi hiam ci-in ah hong thei lo zong na om ding vua, hong thei zong na om ding uh hi. Tua ahih manin ah tawmcik kei kong kimeihset masa ding hi. Kei ka min Pa Cin Ngaih Suan hi-in Portland, Oregon ah zi tawh ta li tawh om ing cih a masa in kei le kei hong ki-introduce ning in, hiah hong nusia ka pu Zam Lian Khup pen kei a dingin ah ka pu ngawng pua hi-in ah kei ka hih leh Pu Zam Lian Khup i u nu, a u penpen nu in ah, a u penpen nu i tapa a nihna ka hi ci-in ah kei le kei kimeihset nuam masa ing. In kei sanga gen zaw ding zong om kilawm ahi zongin ah kei hong kisawl ahih manin ah note mai-ah siam lo pipi man ka hih theih bangin ah hong gen sawm ka hi hi. Kicinlahna, genkhelhna a om khak leh zong ngaihdamna nong piak nading un ah na mai uh ah kong thum nuam hi maw. Ina tun hih ka pute, ka pu tungtang in ah hong etsak online panin ah mun tuam gam tuam leitung panin hong ente tungah zong a kibangin ah lungdamna nong etsakna uh lungdamna hong bansah hi ung cih hih panin ah online a hong en teng kong nohset uh hi. In cim lo takin ah nong ngaihsak nading un ah thugen nuam zong om ka hih man la zong hong sa ding hi ung. Tua ahih manin ah thugen dinga kilawm teng hong paito unla, i paito uh leh, ya, beh sung pan ahi zong Thugen dingte hong paito inla a banban in ah, ka pu thu a nunung pen ahih manin no zong cim het lo takin ah nong ngaihsak ding uh hong thum phapha nuam ung. In tua ciangin ah a masa in kimeisiatna kong hong masa pah biangbuang nuam hi. In ko pen Buanli khua mi hi ung a, Buanli panin a diakin it le ngaih ka pu hong itsak, it le ngaih a sak a khang panin ah state hih panin ah ka sim bat un ah state sagih pan bangin ah tu-in ah hih laitakah ka pu in ko teng hong kaikhawm hi cih a masa in kong gen ding a, in tu-in a masa in ah meisiatna a mimal in kong lo zo kei ding a, ahi zongin a state a state panin ah hehpihna tawh state khat bup in ah hong pai nong dinsak nading un ah ka hong thum hi. Tua ahih manin a masa in ah Columbus, Ohio pan pai Columbus khua pan a hong pai teng hong dinsak nadingin thum ing ei guai. Columbus pan a teng hong ding dih vo hehpihna tawh. Tua hong ding teng amau gamlapi panin ah hong pai uh hi mi, tua hong ding teng lungdam mahmah ung in ah pu hong it hong ngaihsakna uh tawh mawtawte gamlapi pan hong hawl un ah hong pai uh hi cih nong ciapteh hi. Tun a nihna Bowling Green panin ah Kentucky panin hong pai teng hehpihna tawh hong dinsak dih vo guai. Video record na zaihsak leu cin maw, lungdam ei, tua teng Bowling Greens panin ah hong pha u le nau, beh le phung teng hi cih. Tua panin Atlanta panin ah hong phate nong dinsak nading un ah, hiah Atlanta panin ah, hiah Pu Paupi, amah pen, hiah Pu Zam Khup i a pu zong hi in ah, ama dingin ah a tanu i pasal zong hi cih hong theihsak un. Tua ciang Tulsa panin hong pai teng hong dinsak nading un ah thum ing ei. Tulsa panin ah nai tampi tak, nai 9, nai 10 bang mawtaw hawl un ah Tulsa panin ah beh le phung u le nau teng mah gim le tawlpi in hong pha uh hi cih. Lungdam ei, na tut kiksak vo leh. Tun Portland pan ka hih uh leh kei le hiah ka sanggamnu, sanggamnu koi ah om ding theina, aw, hiah ka nung na tung maw? Hih lamah na na tung hi ei, lungdam ei, in ko gel a tu hi un ah Portland panin ah ko nih hong pai zo hi ung cih. Tun Jacksonville panin ah, Florida Jacksonville pan hong pha, hiah Reverend Kham Khan Suan a tupa mah hi cih. Tua hi in cin, tua banah kong gen nop beh in ah tuni in ah hih tengah a it a ngai, sak pan khang pan u le nau, amah a it a ngai teng in ah i Zomi ngeina ahi puandum puailai san tangcin a kigawmin silh 14 tawh ka pu luang nong tuamsak uh. I minam na itna uh, i minam ngeina na lahna uh zong hi in ah, hih hangin mimal tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih Topa Pasian in a piakhia mimal kim tungah a zah tampi in na lunggulhnate uh thupha hong piak nadingun ah Topa in thupha hong piaksak hen cih kote thumna ahi hi cih. In tu-in ah ko khang tangthu a tomin ah hong gen ding hiah ka sia uh Pu Khup Deih Cin ka pu uh amah hun a pia hi ni. Hong kai ken cei guai. Zo ngeina i pu i pate in ah nopna dahna ah khang tangthute ut leng ut kei leng i sut ei khang mang nai lo ahi ciang maw? Tuni-in ah, ut ta kei leng hih ka pa Zam Lian Khup koi pana piangkhia hi a, bang khua hi a, a gui a zam bang hiam cih kote i Pa Khup i khang thu tua tawmcik khat hong gen ning in, na na ngaihsiam mahmah un la, hong manlang mahmah ding tak cianga na ngaihsiam kei uh leh tel lo ding na hi ve vua. Tua ciang kai vet lo ding. Hi in ko pen Zo ngeina beh le phung kici in ah, Pu Za Suan kici in ah, Pu Za Suan in ah tapa sagih na nei in ah, Lo Mai Ni aw, Sinte, Pante, Kawngte, Zahlang, Vonlong, Lamkai, Khup Son kici in ah, ko a thumna Pu Kawngte suan le khakte hi ung. Za Suan pana simsuk Pu Kawngte, Kawngte ta Suan Lian, Suan Lian ta Deih Kip, Deih Kip ta Tun Ngak cih banga Khual Hau cih banga kisimsuksuk khangkuana Pu Ngak Lam. Hi zen ei, kum 400 bang hi ei. Na ngaihsiam un ka cih maw? Pu Ngak Lam in ah tapa Hau Khai, Vum Vial, Khual Suak, Khat Suak, Sel Neng ciang nei suk leuleu ve. Tua cianga ko Pu Sel Neng suan le khakte hi ung. Tua panin ah Pu Sel Neng in ah Khai Vung, Tuang Neng, Suak Lang, Lam Pau na ci leuleu. Tua innteekpa pen Khai Vung, kei pen Suak Lang, tua hanga hong ding thei hi ing ei. Hi in Pu Khai Vung in tapa Neng Zel, Kham Khawl, Lang Cin cih na nei suk leuleu. A neu penpen Lang Cin. Tua hong nusiapa Lang Cin i tapa hi ei. Lang Cin i tate guai Pasian thupha tawh pasal li le numei sagih hi zen ei. Ka gangte uh bang theihpih le uh cin, Gang Zo Gam Lal Pu cihte pawl maw, Gang Na Lian cihte, ko maimai lo ve. Ci mai ni ei. Hi in ka ni sagih le ka pate li, ka pa Vung En Thang u penpen tua in ah hong dampih lai tun, Bowling Green, Kentucky a om maw, Sia Vung En Thang, ci mai, a tamzaw in thei kha mai ni ci mai ni maw. Tua Vung En Thang nuai-ah ka pa Kam Khan Mang. Kam Khan Mang i tapa hi ah ka sanggampa Cin Sian Thawn maw. Lang Cin, Cin Sian Thawn. Tua khit tak ciangin ah a thumna tua hong nusia Pa Zam Lian Khup maw. Zam Lian Khup tua khit tak ciangin ah a neu penpen Pa Cin Sawm Piang. Pa Piang hong ding o, Pa Piang e. A cowboy lukhu pen tua hong nusiapa Pa Khup in ah a tapa Ukpi a vaikhak lian ah a leisak lian ahi. Tua khat ka phawk pham maw. Hi in amau pasal li hi in, tua khit tak ciangin ah a tomin gen suk leng tuba hong nusia Pa Khup, Zam Lian Khup. Ko ka khang uh pen, Pa Khup pen khang 14na a kibang lian kai ve. Ken pa ka cia amah khang 14 in, kei khang 15na hi ta maw. Hi in ko i beh le phung tu tua dan hi in. Tua ciangin ah Pa Khup in ah aman tuate Ukpi ap ta ni. Mataw, tuate ken hong sut nawn kei ni. A tomin ah nong theihsiam ding un ah ko a tua dan hi. Sau mahmah napi in tom mahmah hi se ve maw. Na tel kei uh leh na na ngai kikkik vo. Pu Za Suan pan a kisim suk ngekngek. Kum 400 lom sunga tuni-in ah ka pa tungtang ah mataw ken hih bangin ah khang tangthu gen thei. Ama dam lai-in ah hong vaikhak het lo napi in ahi zongin ah a kigelgel, a kigelgel tak ciangin ah kei tung tu ahih manin ah, ka lungdam ci mai ni maw. In, pa aw hong ngai ing ei, pa aw hong ngai ing ei. A suk a to ah kithuah hang ei, pa aw hong ngai ing ei. Lungdam. Amah pen ko Buanlui khua panin ah ka thuvanpi uh zong ahi hi cih, Pu Khup Deih Cin hi cih nong theihsak nading un ah gen nuam ing. Tun hia ka Pu Thawn ahi, amah pen hia Pu Zam Lian Khup i a u i tapa hi, Bowling Green pan hi cih, aman ama lungsim a om bang genna hi ding. Lungdam ei, tuni, khun se kawmkal ah mede, i teng ka Pa Khup zahtakna pia thei dingin ah hun pha i ngah manin ah hun sia kawmkal panin ah lungdam hang. Tua hi-in ah ka bangkawpi pa uh, ka papi pen amah zong ut mahmah in ah ka pawlpite un ah, "Sia aw, na pai nop leh pawlpi mawtaw tawh hong kha ding hi ung, hong zing khak ding hi ung," ci-in ah ka upate un ah hong zui zo lo hi kha inteh maw. In kong et giaugiau leh ka upate uh zong tung nai kei in ah, ka upate uh zong pai in ah, tua zong amah mah hong pai man ah hong ngaihsutsak un la, den ciang khawngin zong tung kha in cin, Lamka om lai hi cih tua hong gen nuam ing. Tua hi-in ah amah hong om thei lo ahih manin ah kei kong gen dingin ah lungdam kohna hi maw. Pawlpite hi ta leh, beh le phung hi ta leh, u le nau, khualgam la pipi panin ah zahtakna pia-in ah nong pai tantan man un ah nakpi takin ah inntek bangkua tangin ah lungdam hong ko ing. Tua banah Kawlgam ah om mate, tu laitak mah hi kha in cin, kawppite unau zong hun a na bawlpih hi-in ah, Zangkong EBC te in ah tua zong nakpi takin ah lungdam ung. Lungdam koh ding bek mah hong gen ning in ah, nakpi takin ah na vekpi tungah lungdam ung cih hong gen phapha nuam ing. Tua hi-in ah hih tengah ukpite unau, ukpite nuta teng ahih leh ko pen tuni ahi zongin ah zing a thai ah a ciah ding hi ung a, amau i unau, amau innkuan pen pawlpite mahmah in ah hong pattahsak a, a lunglen khawng a ni zong tampi tak om lai ding ahih manin ah, nu mahmah man ah tha hong piaksak a, nong pattahsaksa ban vuah nong makaihsak lai ding zong tua huhna ngen nuam ing cih hong pulak nuam ing ei, lungdam ei. Tun Jacksonville, Florida pan hong pai Sia Reverend Kham Khan Suan a tupa amah hun hi ding hi cih. Ahih leh a masa in ah ka Pu Khup, Zam Lian Khup tungtang ah hih bangin ah hun hoih hun pha ngah kha ka hih manin ah nakpi takin ah lungdam. Hong pai mimal khat ciat, a diakdiakin ah pawlpite hi ta leh, hih khua sunga kipawlna tuamtuamte in ah nitak sim zong hong tutpih in, hoih takin ah a nutsiat a zi, a tate, a tute hong hehnepsak na hih man un ah nakpi takin ah lungdam hi cih tua hong gen nuam masa ing. Sia Alpi hi ta leh, siamahnu hi ta leh, a lungdam mahmah. Sia Alpi zong ko kilawm ta mahmah khat hi-in ah, a picing mahmah, lungdam mahmah hi cih tua gen nuam ing. Upate, Pa Pau, President pa zong ko Florida Jacksonville panin ah ka member khat hi-in ah, hih lamah hong tai ciangin ah man ci teng pan ah President na sem kei manin ah angtang mahmah ing. In pawlpite thupi hong sa ing. In na it mahmah na hih man un ah nakpi takin ah ka lungdam cih gen nuam ing. In kei pen ka min Kham Khan Suan hi-in ah Jacksonville ah om, ta nih nei ka zi tawh, pawlpi Zomi Christian Church pawlpi kem pastor hi ing cih tua hong gen nuam ing. Tua khit ciangin ah hih tengah kong din theihna ka pu ka cih ciangin ah amau unau 11 a phakna sungah kei nu amau unau sungah a nihna, Cin Khan Zen hi ing. A u pen hih tengah ka u Suan Cin Ngaih Suan i nu hi-in ah, Niang Za Cin hi-in ah, tua khit ciangin ah kei nu Cin Khan Zen hi-in ah, ko Pidawta pan a khangkhia hi ung cih tua hong gen nuam ing. Mi hih zah bang hong mu kha, na maitang uh kong muh uh ciangin ah nakpi takin ah lungdam in ah, zong khamuang mahmah, zong kihehnem zo mahmah hi ung cih tua gen phapha nuam ing. Ka pu tawh kithuahna hi a leh gen leng tampi tak gen ding om. Pastor ka hih ciangin ah maihtawi phot leng a khia thei lo pawl ka hih ciangin ah, a yang tomcik bek khat in ah hong gen ning in. Amah pen ko innkuan bang hong van pha mahmah, pha deuh diak, ka haksat hun uh ciang nek ding dawn ding hi taleh sum le pai ah hong huh mahmah khat hi cih tua a tomcik in ah hong gen nuam ing. Hih teng tun ciangin ah, hong ho mun mahmah, a tute lakah ahi zong, a sanggamte lakah zong hong ho mun pen khat hi in ah, hong ho ciangin ah ko ka thugen uh bel Lai Siangtho thu, gupna ngah na kicianna hiam, ken la sit, aman la hong sit hi ngiat hi. In, Roma a lian 3 a neu 28na, Roma a lian 5 a neu 1na, Galati a lian 2 a neu 16na, justification by faith hi ngiat hi ka gen uh. Gupkhiatna, hutkhiatna, dik kitansakna pen upna panin ah kingah hi cih nakpi takin ah kikum den hi ung. Kisitsit hi mai. October kha 22 ka kiho tawp uh hi in ah, tua khit ciang kiho zong kisang thei nawn pha lo hi in ah, tua tungah zong nai khat ka et kik le minute 45 bang kiho hi ung. Deihtak kiho in ah, bang hong gen hiam cih leh, Suan aw, ka ni a manlang ding ut ing, gim kisa ing ci. Hi ai ve cih ding la hi lo deuh. Hi mah ve aw cih ding la hi lo deuh. Ahi hangin ah, Pu aw, Pasian gupna, tatkhiatna, dik kisakna na ngahna pen kician mahmah ahih manin ah, bang lo khat na hih leh hong delh ning in, kha sia het kei ning, na tun nading teltakin ka thei hi, ci-in ah kigen hi ung. Tawl lo ta ka hih manin ah tua zah ci phot ni ci hi. In tua khit zawh zong a kiho thei nawn pha lo, upmawh lo in ah, zato hong tun sai ciangin zong kiho thei nawn pha lo in ah om to hi ung. Hi in ah, ama i nuntakna pa muanhuai mahmah le pa kician mahmah khat ahihna gen nuam ing ka tawp nadingin ah. Leitung mit tawh i et ciangin ah pa muanhuai i cih pen zong hau mai ding, zong a tate hoih taka khansuah mai ding, a tate zong hausak mai ding, nuam ci taka om ding cih bangin ah ngaihsun kha hi hang. Ahi hangin ah Pasian thu ah, Pasian thu bek ahi lo, leitung thu ah deihtak ngaihsunsun leng a thupi penpen innkuan a tawntung nuntakna ngah ding, tua thupi pen hi. Noah in ah a zi, a tate, a mote a vekpi in ah tengbaw sungah lutpih zo hi. Tua pen pa thupi pen ahi hi, pa picing pen ahi hi. Ka Pu Zam Khup in ah tua sem hi. A tate adingin a hauhna a nutsiat khat zong om kenteh. A tute adingin a hauhna a nutsiat khat zong om kenteh. A zi adingin zong a nutsiat om kenteh. Ahi hangin a zi a tate pen hotkhiatna, dik kisakna, Jesu Khrist hangin ah dik kisakna a ngah kician takin makaih in ah, hoih takin a sittel in ah omsak sitset hi. A tawpna ka kihona uh ah ka tute gel zong gupna ngah ding hi, ci ngiat hi. Thupi sa ing. Tua ahih manin ah tuni in ah ka pu tungtangah hong pai mimal khat ciat tungah ka pu pen pa muanhuai, pa picing mahmah, leitung bupna, butpi hauhna a ngah hangin ah tawntung nuntakna ngah kei leh a mawkna pi ahi teltakin thei in, a tate zong lungmuang mahmah in, aman zong a tate ading lungmuang mahmah in ah hong nusia hi cih gen nuam ing. Topan thupha hong piaksak ta hen. Ama tangthu bekbek gen ding ka cih ciangin ah sungthu laithu bek gen leng cim zel ding na manin ah a nasep zong tawh kong helh zel ding uh hi maw. Ka pu pen khua le tui it in ah na hoih sep ding a cimtak lo, a hanciam tawntung khat ahi hi maw. Tua ahih manin ah ken ka theih in ah a deuh in ah amah pen ko Buanli khua a dingin ah 1997 hiam khatin EBC pawlpi biakinn hon in ah sialpi khat tawh biakinn kong honna na na pia hi maw. Bek tham loin u sung nau sungah nopna dahna a phak saphei saliang tawh sim ding hi leng tam lua hi maw. In a thupha bawlnate sim zawh loh hi hi. Tua bang dan hi in bek tham lo in ah ka mangngilh loh khat leuleu in ah ka pute uh tenna Ngente khua pen ko Buanli panin ah khua kisat ahihna tawh kizui in ko Phim le Khau a bang khua ka hi uh hi. Tua ka pute uh Ngente a om in ah tua Ngente khua in ah mipe mawngphal maw. Tua pen aman sum a suah theih nading, i khamtung lote ah a kicin theih nadingin Tedim panin khaici pua in ah hua laitakah khuamite mipe a kicin theihna aman tua business khat aman na na pan hi maw. Tua panin khuazang in ah mipe tuh theihna le Tonsim a zuak uh in ah sum lawh theihna khat a na mukhia masa ka Pu Zam Khup hi cih kei theihna khat hong gen hi maw. Tua banah a lamdang mahmah thupiang khat pen tua laitakin aman sakhi man ngei lo ahih ciangin ah tua sa a bet le sakhi khat man cit ciangin ah cim sat in ah buhcim a bawn a khuazangin sam in ah a khuazangin ne hi cih tua pen hong na gensak un ci cih ciat ahih ciangah, Ngente khua pan a tua a sakhi mat buhcim a ne kha zong om kha in om ing maw. Tua pen Kawlgam pan hong pai thu khat hi maw. Tua bang dan in ah a sakhi mat masak pen, a sa mat masak pen zong khuazang bup mah, pute khuazang bup mah buhcim tawh a vak hi cih khat hong gen nuam hi ing maw. In tua banah amah pen Malaysia a om sungin ah i mipih UN a kihon loh a kikhak sungin ah i mipihte cina luna zato a lum ding a kisam emergency zato kah nading a nei lo cih thute pen ama nasep hi in ah kei sang a tel zaw ding a kikholhpih ama i pattah ahi hi a, Pa Thang Khawm Pau in aman tua thu tawh kisai hong gensak leh cih lunggulh ka hih manin Malaysia amau a kithuahna le ama nasep na hoih a sepna hong gen nadingin amah tawm a cial hi ni. Sorry peuhmah in a kiging kei kha ing in ah. Kei ka min Thang Khawm Pau Zomi hi in ah, Pu Zam Khup pen ka pu ka nute beh hi maw. In ah U Suan hong gen a tawh kizui in ah tawm khat kong gen ding in ah Pu Zam Khup pen 2007 in teng tun maw. 2007, 2007 in ah Malaysia hong tung in ah hong tun takteh ken zong na dawn in ah kei pen tua laitak in ah Zomi Association of Malaysia ah damlote khawng zato paipih, thongkete khawng va van. Tua ka sep laitak hi in ah amah hong tun tak ciangin ah kei kiangah tawmvei hong om in ah kithuah in tua khit teh bangbang le kei zong na i mite na huh dan, na sep dan lunglut ka hih teh hong hilh in, hong pantah in ci in ah kipantah toto in ah ka pu tun kei pai khit ciangin ah kei sep dan mah in ah aman zong na na sem in ah ko sep pen bang hipi pen hiam cih leh zato lup nading a nei lote, UN nei lote, a neisate, UN te tawh a kizom sikhante ah zatote a paipih in ah zato a kisap le lumsak, a damdong, a diak in ah ei mi bang TB nei kitam mahmah maw. In ah TB te zato va paipih in ah a damdong, a sum a pai ding ngetsak in ah cih bang in ah tua dan a a cimawh deuhte a kihuh kawikawi hi in ah, in aman zong tua pen kei ka len khit ka pai khit ciang ah sawtpi tak na na sem in ah i mi tampi tak na na huh, dam lo, mi bang lo ahi phial zongin ah tampi tak pen UN a na ngahsak bek hi lo in ah, hih lai mun zong a tung khin tampi tak a om hi cih za ahih man ah, i minam a ding, khua le tui a dingin ah na hoih mahmah tampi tak a sep om hi cih tua hong gen hi ning ei, lungdam ei. Hong zom vat ning in ah, ka pu pen mi maimai lo ahihna khat kong gen leuleu ding a, amah pen i Zomite movies i neih masak penpen Thuammual pan itna a cih Mount Kennedy a cih khat maw, a thei zong om ding hi hang. Tua laitakah a tangthu pen ama hong at hi in ah, ama tangthu hoih kisa in ah Thuammual pan itna a cih movies hong kilak a Wat Thuh ci ni in ah, a narrator pen ama at hi cih nong theihsak nading uh tua khat hong gen nuam ing. Tua in tua amah leilum pan khang ahih mah bang leilum ah a lawm a khanpih Pa Tha Lam in zong hih laitakah puan laisan khat tawh a lawm a itna hong tangsak ahih manin ah Pa Tha Lam tungah zong mimal in ah lungdamna thu pulak nuam hi ing maw. Tu in ah, hiah innkuanpihte tung panin ah, pa a itna uh amau a ding a nunung pen ahih manin ah pa a itna thu a ban in ah a sam i hi ding hi. Hiah a tapa Pu Ukpi in ah hong pan ding hi. Hun tam kinei lo ahih ciangin a tom thei pen in hong gen ning maw. Kei ka hia le Ukpi, kei ka pa tawh ka kithuahna ciang, a hia le leilum pek pan hi in ah, leilum pan hong nusia in ah, ko a ding nuntak hoihna hong pia nuam ahih ciang, tua pan a USA pai nuam in ah, amah pen Malaysia hong paisan, ko nu ta teng hong nusia maw. Hih ciang a Malaysia ko, Malaysia pan hong sam in ah ko Malaysia om, Malaysia kum 2 kum 3 kim om in ah, hiah ka u Thawnte tawh zong om khawm in ah, Malaysia ka kithuahna i vua le Malaysia ka tun cil a, amah pen ken mangngilh ta e, a mel tua hun lai a video call cih, FaceTime cih tu hun dan a om lo cia kimu ngei lo, a mel kimu ngei lo in ah tua hunte a kilaih cia mel kilaih in ah, tua cia vanleng kuan ka tun uh ciang a, vanleng kuan ka tun uh ciang, tangval khat, zani a kong gen dan maw, zani a zong tawm gen kei ning, vanleng kuan ah tangval mahmah khat in, tangval a tha hoih, a tha hat mahmah khat in, ko suitcase gik ka sak mahmah khat pen a liang tungah hong puto in ah, a khat zong a khut ah a ban khat a tawi in ah, tua pen mawtaw nungah hong koihsak in, tua pen ken lau e, ken lau hi, lau in ah hih pa hat si cihna tawh lau in ah, tua hi ciang ka apartment vua hong khato, apartment ka omna mun ding ah hong khato in ah, amah tua khit ciang hong kual ziau e, hong kual ziau in ah, nu, hih pa ciahsak ta in, a bang i a, ko en ka pa ngak hi lo maw ka cih leh, hih na pa hi ci in ah, tua pan a ko kinai kik maw. Malaysia bel ko ka pa'n a nasep man sial a tamzaw a man hi, TV kian zo lo i cia, an saite a pai in ah, hih dan a TV a kipiate ko en khawm in ah, gamsa bennate a hiah leh ko mu nop ka sak pen tampi vei tak en khawm ung. In ah Malaysia pan a ko ka vekpi vua USA hong tung in ah Rhode Island, Providence, tua pan a hiah Indiana ah hong, a sawt lo a Indiana hong tung hi ung maw. Ciang ka pa pen USA ah zong tampi vei tak mah kithuah hi ung. Sak a pian pen ko amah Mangpau thei lo lo a tel in ah a yang gen thei lo cia ko pen a kei pen hong sam den a, kei zong sangkah pen hun sawt nai lo in ah tun cil ahih ciang a Mangpau kithei lohna tawh hong sam veve in, hong muanna tawh maw hong sam in ah, tua teng ko ken va pai in ah, hih khut khawng tawh lak zel e, khut khawng tawh action a, ki action a sak a pian hun tampi tak om. In ah tua ama hang a vai tampi tak, ka sin tampi tak om maw. Hih ka naupang hang a ken, ka lawmte sang a pen hih finance lam tampi tak tel, ban lam tampi tak tel, cihte pawl hi in ah. Tua ciang a sawtpi vei tak mah hong cidampih lai in ah, tua ciang Covid hun lai a panin a nasep hong sem zo nawn lo in ah. Tua pan a kei zong ka kum cin tawh kituak lian. Tua hun laitak tuni ka lungdam napi pen Covid hun a kipan a ka nu le ka pa tha a laih maw, na suak ing. Ciang a, a sawt lo an hi dan a hong cina in hong nusia mah leh, amah a sih mun a ngak laitakin a thaneih sun teng tawh gupkhiatna a gen det pen lamdang sa lua. Siate tampi takin amah gupna ngah tam cih hong pai a, a gen sawm pen a man lehhilh cihte pawl maw. Tuate pawl a kithei tek ding hi. Hi ciang a ka pa'n nusiat khit zawh ciang pen, kei lupna tungah lum, lupna tung hi lo in ah tutphah tungah sialpite ngak a ka lup ihmu khan ah ka thawh ciang a sialpi thungetna in pen zaza mah ing ahi hang a lamdang sang maw, ka feeling khat pen ka pum khempeuh hong tangzang mang in ah. Tua hi ciang a sawtpi tak hong nuntakpih theih nading a ka nu a ding thu hong ngetsak le uh cin ci, thungetna hong helsak le uh cin ci hong zasak nuam ing, hong ngen nuam ing maw. Tua teng hi in ci kei kiang pan. In lungdam mahmah ung. In ah tun cim lo takin nong ngaihsak phapha nading uh in ka pu pen hong itsak in hih sung pan ahi zong, khual panin ahi zongin ah in nek le dawn ding i ci hiam, kosah i ci hiam mah daw, tua zong kong pulak nuam hi. A it a ngai leh amah a phawk tengin ah a kosah puaksak teng a minin kong lo ding a, tua sungah Pu Suan Lian Mung ka cih uh a ngawng pua pu hi in ah, aman vok khat tawh hong pha hi cih. Tua ciangin ah Sia Reverend Vung En Thang a bangkuapipa in ah bawng khat tawh hong vui hi cih hong zasak nuam ing. Tua ciangin ah Pu Pau Pi, amah zong a pute hi in ah, a makpa zong hi in ah, aman zong vok khat tawh hong vui hi cih. Tua ciangin ah hiah Sia Kham Khan Suan in zong amah i sanggam a nu Cin Khan Zen, a sanggam Thang Sian Khai, Pum Khawl Vung cihte tengteng Malaysia a om a sanggamte tawh a nu Kawlpi a tawh kigawm in ah a minin vok khat tawh ka pu vui hi cih hong ciaptehsak le uh cin. Tua ciangin ah kei le ka sanggamnu a neu pen, kei Cin Ngaih Suan le ka sanggamnu a neu pen Cing Lam Za Vung, tuan zong vok khat tawh ka pu vui bawlkhakna nei hi ung cih. Tua ciang ka upa hi Cin Sum Mang le hiah ka sanggamnu Don Ngun Cing, amau gelin zong vok khat tawh ka pu vui bawlna phakna nei hi cih. Tua ciangin hiah ka Pu Khen Khup hong dinsak dih o. Pu Khen Khup koi om hiam aw, hiah ka Pu Khen Khup le hiah dena ka beh thusung pa uh Pu Khup Deih Cin in zong vok khat tawh hong gui bawlsak hi cih hong ciaptehsak leu cin ka ut hi. Tua ciangin a sanggampa hiah ka Pu Sawm Piang hong ding dih Pu in, amau innkuan in zong vok khat tawh sanggampa vui bawl hi cih hong ciaptehsak leu cin cih. Tua ciang hiah ka sanggampa ahi, amah bel zan deuh in zi nei thak hi ven, pa ci ding hiam, tang ci lai ding hiam, thei keng a, zing tung nai kei in ah sanggampa Mung Lek ding dih aw, Cin Sian Mung. Amah in zong ka sanggampa, a nuai ka Pu Zam Khup i sanggam a kizompih Nu Cing Hau Lun i tapa neihsun hi cih, aman zong a pu bangkua sung pan khang ahih khiat mah bangin ah a pu a dingin ah a pu a hun nunungin vok khat tawh vui bawlna le phakna nei hi cih hong ciaptehsak leu cin cih in tua teng hi in cin. Tua ciang zom dingin ah denin Bowling Green lam pan a leilum khanpih lawm le gual teng hong pai ding cih thu za ung in ah, nong tung nai uh hiam, hih panin ah hong bansah nuam ka om in, nong tun uh le khut nong lapsak vat nadingun hong thum veng aw guai. Nong tung nai uh na. Aw, hua lam pan maw, aw, ya, U Ai Mungte zong hong dingsak mai vo, hehpihna tawh leilum panin ah, amaute pen leilum pana, dena i cih Thuammual pan i itna a cihte khawng a na vaihawm khawm, a vaihawm khiatpih lawm le gualte hi cih in i theih theih dingin ah Zomi sungah zong ka theihkhelh kei leh, hiah U Ai Mungte pen sushi pankhia cih khawngin a na na za hi ung maw, amau zong hiah hong kihel thei manin ah ka pu nong itsakna uh le nong ngaihsakna hang un ah mimal in ah hih panin ah lungdamna le na ban uh khut taklam hong len ing cih ka lung uh dam. Tua ciang, hih tawh kituakin kong gen khak loh denin ah Dallas, Texas pan zong om lai ci-in ah Dallas, Texas panin ah hong phateng nong dinsak nadingun ah hong, oh, Dallas, Texas pan, amau teng Dallas, Texas panin ah hua Pu Singpi cihte zong hong pha ahih manun ah lungdam ung. Tua ciang guai Tennessee pan zong ci lai ei. Tennessee panin hong dingsak uh, aw, hiah, i theih dingin ah, amah, a thei zong tampi om in ah maw. Hiah, Dai Za Mang hi in ah a pa Gin Za Thang, minam it mahmah party hun lai, nidang ZNC hun lai in ah, hiah ka Pu Zam Khupte khong mah tawh amau minam it in a nak sak a khang ah a diangdiangte i tapa hi cih tun Tennessee ah tu laitakin ah, hiah inn lamah inn deihten tua inn lam a zawng uai le, panpihna sem kha hi cih a thei tampi om ni mah deh in tua teng hi hen la in kong phawk le hong gen suksuk ning in tu na maban hiah in ka Pi Cin in ah a nunung thugenna in cih leh. Siam ta kei leng, cing ta kei leng kong gen nop tawm khat hun amah tawh hun nunung ka neih khopna ahih manin ah tawm khat hong gen nuam ing. Ko pen ka kiten kum uh pen 2000 kum hi in ah, Tedim ah leilum ah na om in ka teekte tawh nuamtakin na om in ah kum 5 sung ka om khit uh ciangin, Kawlpi lamah 2007, 2007 maw, 2008 kim khawngah Kawlpi na paisuk ung. Tua sungin amah pen Mali a na pai, Mali pai khin in ah, Mali ah hong sap theih hunhun ciangin ah, a senpi hunhun ciangin hong samin, hong sap theih tak ciangin Mali na tung ung. Mali ah bel amah kum 4 om man, ko kum 2 om man maw. Tua khit ciangah, USA 2011 in na leng ung. Ka tun masakna uh ahih leh bel Rhode Island, Providence maw. Tua tengah ka om laitak un ah ei mi pen om lo, single thum khawng tawh ka hih uh ciangah pangpa kisa, lungleng kisa, khuangai kisa in ka om laitak un ah, hih tengah, ka sanggam uh ahi Pa Nangpi mate. Pa Nangpi tawh hong kiho un ah, Pa Nangpi in bangbang hi leh no kia pangpa lua mahmah ding na hih uh ciangin ah hih lamah hong pai mai ve vua cih hong gen tak ciangin ah U Khup in zong hong dongin bang i ci tam ci. Aw, na kizawh leh kei zong kizo ing ei, pai ni na cih leh pai ding hi pah ei. Hih tengah kuamah meltheih u le nau ding i neih loh tawh nopna dahna zong maw, hong huh hong panpih ding zong om lo ding ahih ciangin pai ni na cih leh thukim hi ing ka cih ciangin ah, tua hi leh vaihawm leng ahi ve ci-in ah, 2012 in hih Indianapolis na na tung ung. Tua khit ciangin ah, hih teng panin, a beisa hih ka naupangte hi leh bel a u teng thum pen Tedim a piang hi na maw. Hih tengah a neu pen nu a piang hi. 2013 kum January 20 ni-in a neu pen nu hih tengah a piang hi. Tua panin ah, amah pen na semin company ah kum 10 bang a sep khit tak ciangin ah, pandemic hih, COVID-19 hong baw tak ciangin ah, a COVID-19 hong ngah company pan, bangci dih a, hong dam loh luat ciang a, ei a bangci hi dih a le ci, cina gim kisa lua mahmah ih ciang a, COVID-19 hong om to pah lian e maw. Tua teng tawh dam lo toto, amah la dam lo, kei la dam lo, ka nasep uh zom zo nawn lo. Pasian ap ni ei, inn build ding, i lo build ding, Pasian khut sungah om hang ei cih tawh ka nih uh a om mai in ah, tua dan teng tawh kikhoi toto, kikem toto in, amah pen, pandemic, COVID-19 hun pan a kipan hong zawngkhal toto in ah, zunkhum zong nei ahih manin maw, a zunkhum tawh zong dam lo in ah, zato khawng kilak zel mah ta se leh, a cina lua hi lo, ha lupmun tung ngak suakin tua bangin hong om in, lungkham in kei zong ka cih nading thei lo, a bang hi peuhmah dih hiam, hih bangin na dam loh loh pen ka lungnuam kei ve aw ci, family doctor zong lak zel mah ung e. Family doctor ten ah, amah a kum zong tam ta ahih ciangin ah, ahi ci ding mah hi cih teng tawh hong gengen ciangin ah, ahi ding mah sa in ah, a sawtna ciang, tukum October kha ciang, October 29 ni in ah, ka ngawngna ci hong gen tak ciangin ah, hih pen bang ai tam maw ci ka lungkham in, hong gen zawh, tuni bang hong gen ahih leh zing ciang a family doctor pai. Tua leh family doctor te zong na kilaihlaih ciang a masa ten lah, ahi ci mah ding hi peuh hong ci ci in ah, tua a thak nu na bel, aw, hih bel, a dan bel man kei in ah bangbang hi leh, datman va zaih un ci, Saint Francis ah datman zaih a pai in ah. Tua leh, aw, na pa uh bel, lamet luat bel om nawn kei a, tawm pen kum 2 kum 3 dampih lai le hampha mahmah ni hong cih tak ciang, dah in ka lungsim uh kitamzan in ah, aw, Topa khut sungah om hang ei, Topan damsak ding hi cih Pasian ka muanna uh tawh, ka lungsim uh kikhauhsak in ah, Topa tungah thu ngen ni ei maw, U Khup ka cih leh sih ding khawng lau peuhmah kei ni ei. Kei pen a kizo mahmah sa hi ing. Jesu Gumpa le Honpa a sang hi ing. Lamet nei lote bang in dah kei un, bang hiam maw. Hong gengen e, Pasian thu zong, gupkhiatna thu zong genpihpih hi. Ka innkuan vua vantung gam a ngah ding cih bel maw, ama tung panin ah gupkhiatna a sang ngiat hi ung maw. Ka ta teng tawh, ka lung uh muang mahmah, ka sih ua le zong vantung gam ngah ding cih bel ticha mahmah ung, cih hong theisak nuam ung. Amah zong pen kimuang lua mahmah ih ciangin, zong dah kei un, ka sih le zong na kap lua kei un, na khasia lua kei un, kei Pasian angah a na om ding hi ing, no kei kiangah hong pai ding hi uh teh ci ko bang hong leh thapiak zaw e maw. Tua tengin ka nu ta teng ua tha hong pia in ah, ka khitui a luan ding zah zong mate, luang lo, ka khitui hong nulsak amah hi zaw hi cih tua hong theisak nuam ing. Tua ciang, lungdam kong koh nopna pen, zato a hong nat, zato a tul, kong gen ding mangngilh pak ing ei. October kha 29 ni-in a ngawngna hong sa in ah, tua ciangin zato ka paipih ua, tua teng thu khawng ngenin, hih tua kong gensa teng mah ahih khit ciangin ah, u le nau, hi ta leh siate maw, sia siamahte, hi ta leh a kuamah peuh zato ah kitatsat loin hong veh in, ko bel kal khat sung giak maw, kal khat sung om man kei ve ua. Tua sungah zong veh pawlpi upate hi ta leh a kuamah peuh khua le tui, a khua le tual, ten hong veh ziahziah maw. Nu ei, ko nopna dahna hat lo penpen hih bang zahtaka ko hong ki-uap thei maw ci. Pasian na zahtakna uh tawh hih banga ko a kicing lo a tate mate, Pasian na zahtakna uh tawh nong uapna, nong gimpihna, nong tawlpihna, na beina uh sum le paite hitaleh itsik het lo a nong etnate uh Topan note tungah a zah tampi nong thuksak ta hen ci hong gen nuam ing. In zato ah zong tua 29 ni pan ka geu kal khat khit ciangin ah, hong ciahsak in ah, inn tung in ah tua cianga hih dat ma, lo, kimu khawng kituan ding cih khawng gen, tua ciang dat kin ding cih khawng gen tak ciangin ah, aw ci appointment zong a paipai mah hi ve ong aw, ni khat thu, tuni tua November kha nung deuh mahmah in maw, nung deuh mahmah suak ve. Tua in ni khat thu a hong na mahmah mawk ahih cianga, ko zong hoih takin kem in ah, lum la lum thei lo, tu la tu thei lo, daileng suak ci zel, zun suak ci zel, zawng suk zawng to, tua teng tawh hih bang mahmah tawh zong khua vak zo kei ni in ah, ambulance sam mai ni ci-in ambulance sam in zato paipih in ah, zato ah siavuante lamet om nawn lo ding, no tuni cidam a ciah thei lo ding hi uh teng cih tak ciangin lungleng khuangai takin ah khitui luangin ka om uh a, tua laitakin kei zong dah lua ka hih manin ah, ci le sa tawh hi phot ih ciam maw, dah lua in, siate hitaleh, upate hitaleh, a kuamah peuh melthei u le naute sam in ah, hong huh un, hong panpih un, hi ci ung ci-in sam in amau zong hong paipah in ah, khuahun hoih lo hi mah ta se le zong, tuate thuak ngamin hong pai uh in ah, hong itna uh tawh hong veh in zan zong giahpih maw. Tua hi in, amah pen ko ka it mahmah uh hangin Pa Pasian in a it zaw na hi in ah, Nipi ni, tua nung Nipi ni zingsang nai 3 le minit 40 lianin hong laitat ahih manin maw, Pasian deihna hi cih, mihingte deihna banga bangmah a piang lo ahih lam hong kilang mahmah maw. In, tuni-a hong pai khual le khual gamla pek pana, state tuamtuam pana hong paite tungah zong nakpi takin lungdam ung maw. Topa na gim, na tawlna, na supna, na bainate uh zong hong thuksak ta hen cih, kote kong thuk zawh ding, kong piak zawh ding uh bangmah om lo ahih manin, Pasian, Pa Pasian in ah note tungah a kisim zo lo thuphate note tungah hong tungsak ta hen cih thupha hong paih nuam ing. Tua khit ciangin ah, a kipat pana kipan tanu hong sepsak ahi ka tanute mahmah uh maw, thupi sa mahmah ing. Gim mahmah ding, tawl mahmah ding, ihmut zong cim vet lo ding, an hong huansak tangtang, an nek hun hong pia lianlian. Ka zin ka leng teng uh hong dawnsak, hong vaksak, hong kepsak, lamdang sa mahmah ing maw. Kote siam loh, kote hat loh tawh kikhaisa lua ing. I khua vot mahmah, khua hun sia mahmah hi ta se leh, haksa e, nuam kei e ci het lo a, a kisam bangbang hong hihsak a, hong vaihawmpih, a tuamtuam hong hihpih, a kuamah peuhte tungah maw, lungdamna nakpi takin hong ko nuam ing. Nong paina uh hi tengah nong tutpihnate uh zong vang nei mahmah ung maw, nuamsa mahmah ung, kote dahna khituite hong nulsak. No teng mah kong muh uh ciangin ah ka lung uh dam mahmah in, ka dahna uh zong bei tuam hi maw, cih hong theisak nuam ing. Ko a cian lai teng bel a hehpih huai hi zaw in, amah bel hampha hi in ah, Pasian angah hong zuatsan ta ahih manin ah, ko a cian laite a ding thu nakpi takin nong ngetsak lai nading uh, nong phawk nading uh tua hong ngen nuam lai ing. Ka masuan uh ding tampi tak om lai ahih manin ah, ka lunglen ka khuangaih ni ciangin, hong hopih unla, nomau mah in zong tha nong piak ding uh tua hong lunggulh ngeungau ing maw. U le nau hong dahpih a kuamah khempeuh, pawlpite a kipan pawlpi tuamtuam maw, hong pai mimal kim ciat Topan thupha hong pia ta hen. Kei kong gen ding hi zah hi phot inteh. Kong gen khak loh, lungdam koh ding a kilawm mahmah le zong, aw, amah a kicing lo hi ci-in nong na sansiam zo unla, a gennopnate, ka gennopnate nong theihsiamsak zawk nadingun maw, tua hong thum ing ei leh, lungdam. Kei pen ka min Lulu na, a neu pen hi. Ka pa hanga ka innkuan banga le a kip aman hong pantah hi. Amah hanga hih munah tun hing. Na ka innkuan le ka ute khong lai khong deihsak lua cianga A plus va le sangin khonga hong kha den ina mo te khong leisak ka ut kei a le hong paisak nuam e cianga tua khit ciang A plus te khong ka ngah ciang maw, ka pa in hong it lua cianga ka nite khong kiangah set ina hih ka tanu hi e ina en vo hong ngai lua cianga ka award khong lak liang ina na en o, na en o ci hong kai tantan cianga tua tawh midangte khong tawh a min uh sam lo ina minpi a va le ka nu khong Ngaihno khong ci ina kei khong Lunboih khong ci ina min neu khong zang se ina Christian thu khong gen gupna ngah nei a khong ci hong deihsak lua vantunga pai ni ce. Ka ihmu hun dia, ka ihmu hun ciang ihmu thei kei a le Pasian thu hong gen den nang vantunga pai ni ce maw hi nong ngai a le khong ci. Na tua hang tawh lungdam peuhmah ing amah pen. Ken zong ka pa tawh khangkhia in ka cih zong lungdam. Ka pa tungah ka lungdamna tawm khat hong gen ding. Ka pa tawh ka kithuahna pen kum 21 sung hi ina Malaysia zong kithuah, US ka tun ciang zong kithuah, tu dong kithuah ina aman pen mawtaw hawl zong hilh, hong hilh tampi tak om maw. Mi lakah omzia ci dan hong hilh ina hong pattah toto ina amah pen mi huh uk ngiat, mi huh ngiat, Malaysia bang mi pia khia ngiatna, a puan neihte bang lengla hong pai le a puan neih teng ama a hoih pen cih sit lo ina pia khia maw, amah piakkhiatna hong hilh ngiat ina mi it ding zia hong hilh maw. Tua cianga hong deihsakna tampi tak om. Midang paten bel leitungah nopsakna pia thei mah unte maw, amau hau mah unte, hiang pen ka pa ciang pen tawntung nuntakna maw, a khonkhong nuntakna ding thu hong hilh, gupkhiatna hong hilh ngiat ahih cianga tua pen hampha kisa mahmah ing. Haksa pipi mah zong mawtaw hawl hong hilh maw, kum tam ta se le ina na mahmah ta se le hong hilh ngeungeu ina lungduai taka hong pantah ka pa it ing cih note mai-ah hong gen ing maw. Ina hih zah taka ka pa nong itnate nong lah thei uh maw. Taka nong pai ka lungdam mahmah, mi kim khat ciat na khut kong let khak loh uh le zong maw, hong telsiam unla, ka lungdam mahmah ci hong gen ngeungeu ing ei, ka lungdam. Ka pu a dingin a hun nunung ahih mah bangin ken khat ka pu ka zahtakna khat kong gen nuam hi. Amah pen inn papi a kician mahmah, a hat mahmah khat hi inah, inn bul khuaguk ah inn a lamzo pa hi ci-in ah ken amah ka pu zahtakna ka pia hi maw. Papi mun guk ah inn a lamzo, inn a suangzo papi pen baih lo ding hi maw. In ko ka neu lai in ah ka pu in hong khanpih in ah, ka pu tawh khang in ah kei hong makaih in ah, tua hun lai in ah setbing khawng zong om mel lo in ah bawngleng tawh khual a kizin lai ci lehang na mitkhau tum uh ding hi uh teh maw. In tua hun lai in ah ka pu tawh kikhawl in ah Kalaymyo Kawlpi pan in ah a nek tui dawn ding a kipan Pidawta lam a lo nei ka hih mah bang in ah buhte nawn in, singte nawn in ah ka pu tawh kikhawl in ah a suk a to ah kei pen, ka pu pen, ka pa zong hi in ah ka u zong hi. In ka innkuan uh ka pu in ah hong khankhiatpih in tua laitak ah inn khat vei, inn bul, inn ma lo ma tavuan hong laksak hi maw. Tua ciang ah ka pu Vung En Thang, Reverend Sia Vung En Thang, Lai Siangtho sang a kah tak ciangin ah leilum ah innpi tavuan la in ah tua laitak ah innpi za mawhpuak la in tua tengah tavuan ci takin ah sakol nga hong lamkhia in ah Kei zong sakol zui in ah Tonsim ah pai zelzel in ah Tonsim sakol zuih tentan hong pia ka pute mah ahi hi. Tua ciang sakol nga lam zo in ah, inn le lo, nu le pa dinmun innpi tavuan ah a la khat ahi hi cih tua ka pu inn nih a lamna hi. Inn thum a lamna Malaysia a tun khit ciangin ah Zangkong a ziata samsuk in ah inn sapsak in ah tua laitak ah a ziata a dingin ah inn ma lo ma khat galvansak leuleu hi maw. Tua khit ciangin ah a ziata sam in a tunsuk ciang Malay ah tua mah bangin ah inn tavuan, inn papi tavuan sem leuleu in ah Malay ah tua bangin ah pa cihtakna Malay ah innpi khat na na lam leuleu hi. Tua khit ciangin ah US ah i theih mah bangin ah hong tung in ah Indianapolis ah a inn lui, tua laitak ah inn khat hong suang leuleu in ah i theihsa mah bangin tua lai kum 4 kum 5 om in ah tua khit ciangin ah tua hong nusiatna inn cih bang dan in ah zi le ta a dingin pa muanhuai in, u le nau a dingin a ithuai, a ettehhuai pa dinmun ah hong dingsak, a ettehhuai mahmah minam itnate ah zong ka theihkhelh kei le ka pu pen gam le minam it lua ahih manin ah kei bang ka tu aw, Kawl ciang khat minam galkap i neih loh phamawh ahih manin ah Kawl ciang khat piakhia in, ken piakhia khin hing. A sialphei tungah na min ki-at ding a, nang na si zongin tua si ngei lo ding hi. Na sum hong ap in, ci-in ah ka pu in tua bangin ah kei tungah hong gen ngei hi maw. Tua ahih manin ka theihkhelh kei leh ama min tawh om hi ci-in ah kei mimal in ah Kawl ciang khat a na piakhia hi-in ah gam le minam, minam galkap om ding a hanciam mahmah khat hi cih ken hih panin ah, kei tungah hong genna tawh kizui in ah ka gen ngam hi maw. In cih bang ka pu pen mun sagih ah minam it in ah a ding pa, a ettehhuai pa hi ci-in ah zahtakna ka pia hi. Tun, guai, hiah khat, hiah gen nuam lai ing ci-in ah, ka pi ci-in. Kong gen nop khat om lai in ah, hong nutsiat ma in ah, ken bel dong mah ka hi ve. Nang bang lunggulh na hiam cih ka dotdot leh, kong nutsiat ciangin, han ah hong kivui ding ciang, hiah a min sa in an thoh unla, nang bawng khat nong gawh kul ding hi hong ci-in maw. Tuni a i nek ding pen kei gawh, ka zi gawh mah deih ing ci ahih ciangin ah maw, kei gawh pen den ciang, han pai, han lam i zuat ding ciangin maw, a thoh a, nong tawisak leu cin, na neksak leu cin cih tua ama lunggulhna ahih manin maw, tua hong ngen nuam ing maw. Tua khit ciang amah pen hampha mahmah, vantungah zong thaman tampi tak sang ding cih bel lamen ing maw. Gupkhiatna thu pen i omna na kigen thei hi-in, biakinn hong tun zawh sese loh hangin a lupmun tungah, gupna thu a thei nai lo u le nau, sanggam u le nau a kua, a bang a le a theih sunsunte maw, hopih zel in ah gupkhiatna thu nakpi takin genpih in ah, mite tam, kei theih ciang bang zong mi tampi tak pianthakna, khanlawhna maw, a ngah tampi tak ka theih om hi. Vantungah Pasian in a thaman ding na koihsak zihziah ding cih bel mu ngiat ing maw, muh cih takin mu ing. U Khup aw, nang a hampha hi ci ei. Vantungah na thaman ding in tawh, na thaman tawh hong kidawn ding hi ei. Hampha mahmah ci ei ka cih ngiat hi. In ah amah bel hampha sa ngiat ing. Amah sun zo, ban zo het lo ding. Ama dan pen bangci dih a, thupi sa lo mahmah ing maw, ka ettehteh khat uh hi maw. Gupkhiatna thugen ding khawng pen, i sik vet lo gen ziahziah lele, aman suakta taka gen in, a heh nuam teng heh phamawh kei. En i gen dih tavuan hi, ci-in ah, na sanggam na u na naute a piangthak nai lo a om le zong na genpih ding hi. Nang hell sung tung leh tuate kaikhia kik thei ding na hiam hong ci-in, hong deihsakna tak tawh maw, hangsan taka hong hilh den, hong hilhna thu tua thupi sa mahmah ing maw. Ci, tua teng hong gen hi ning ei leh. Hiah tuna a mo in a zong kam khat kam nih ka gen nuam ciamin hiah ka pu Ukpi lawmnu mo nu in a, aman zong kam khat kam nih gensak ding. Hello, everyone. It's nice to meet you all. I'm Aisha, Zam's daughter-in-law. When I first met my father-in-law, I thought he was rude or scary, you know, 'cause he always said exactly what he thought, whether it was good or bad. But over time, after I found out more about him and got closer, I learned that he was just being honest, an honest man. He wouldn't hide behind a smile and pretend to be nice. He was always said what he wanted to say. And I thought that's very admirable. I'm sad that he's gone, but I know where he's going. He was a devout Christian man. So it's okay. I know that he's gonna be in heaven, resting in peace. Ka pu hong itsak mimal kim tungah lungdam thu hong ko phapha ing. Guai lapi i sa dia i la. Khuapih teng hong ding dih vo. Ko Buanli khuasuak tengin la khat kiging ka hih manun ah a tungah hong pai zeizai mai vo guai. La khat tawh khakna nei nuam hi ung maw? Ka hun uh a beibei hi ta ei. Ka lau pen sin man om lo in ah, ka group mail sung vuah kha in ah, tua hong sa ding hi ung. khua kua bang pan kitawi in ah sin het lo in ah kong sak uh hi. In siam mahmah le lung mataw. In lungdam in ah, ka hun uh zong a beina lamah ahi ta in ah tun kong gen nop in ah lungdamna in hih bangin ah ka pu Luang Hawm nunungah pawlpi siate hi ta leh hih bangin ah etlawm takin ah ko mipi hong tangsak in ah, hih biakinn nuam mahmah sungah ka pu Luang Hawm hun nunung, pawlpi mi le sia teng le mipi hih zah nong paina uh kote mipi nakpi takin hong tangsakna mun un nakpi in ka lung uh dam hi cih lungdamna hong ko phapha ung. Tua ciangin ah den zong kigen khin ahih manin ah hih ante om in ah tua ante nong laksak ciat nading uh, tua khit ciangin hih ante hong pian nadingin ah a sem a bawl tanute in khuasung tanute ahi zong pawlpi tanute tungah nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih in a sem a bawl tawlte Topa in thupha hong piaksak hen. Tua ciangin ah hiah media tawh leitung bup tuamtuam et theih ding hong bawlsakte tungah zong nakpi takin ah ka lung uh dam hi cih, lungdamna gen ni ci leng om toto, om toto ding ahih manin ah, ken tua teng ka pu pen in hun om lai le zong hiah Uai Mung tawm khawng na gen nuam hia? Aw hiah, amah leilum panin ah a kikholhpih a khanpihte om ahih man amau pan zongin ah tawmcik khat e, hong pai gamlapi pan hong pai kei om in ah hun hong cim lo tak nong ngaihsak nading uh lungdam ing. Hun sau khin mahmah na ven. Eng tawmcik khat gen nuam pak ing hi. Lawm Zam Khup i a hun nunung a maw. Ina ko pen hiah, Buanli ten zong khuapih mah cin, ko zong leilum ten ka khuapih mah ana ci. Amah pen hampha mahmah hi maw. Ina, a masa pen ina hiah ko hiah nai teng kong pai thei uh hangin ah hih leilum khuapih maw, US a om tengin zong amau Zam Khup phawkna maw, tawm teng khak in ah sum dong in ah 2050 maw, tua kingahsak in ah tua hiah thusate na na phung in ah tua, ko gel bek kong pai uh hangin ah khuapih khempeuh in zong mate a phawk leh ng lainatpih mahmah hi in ah tua khuapih min tawh mate US om inn 50 le inn nga in pha maw, in tua khua min tang nin tua gen pak ning in ah tua kei kong gen nopna pi bel hih Zam Khup vai ngom ciangin ah nidang tangthu teng ka et uh ciang a hih Thuammual pan a itna tua khui pen hiah lawm Zam Khup hong photkhiat hi mawk ai ve. Hi na tawmcik khat gen pak leng a inn tungte uh maw, leilum a inn tungte in a ko li le nga khawng va hawh in a Zam Khup in pen nidang pek a aman cowboy ka zaih ding pen a seih kui zia na om den maw. Hi na tua pen tua ka hawhna pan uh aman genkhia in a aman pen a menta mi ding, a menta ding cih khawng a lungsim ah a na nei khin dimdim. Hi in tua gen ciang a tua tak suak ci mai ni. In a tua tak suak ciang a tua Thuammual pan in a hong piangkhia ci mawk ni in a tua pan a Zam Khup in a tangthu teng gel to in a tampi bel kipuah in a hiang ama hong phawngkhia masa maw. Hi in a tua ama hun nunung ding a tua video khui ama hang a piang hi cih maw tua hong gen nuam ing. A video clip zong a no cik khat hi ven den in lawmten lak man tam bel thei ka ama hi na ama vaihawmpi hi na kei bang a video zaihte man lia va sam liang ci dan in ka cih ciang ko gel ka pa a video khui bang ka pa nau a tam lo hang mate ko a nung lam pan a support pawl maw. Hi na tawmcik khat he a menta mi bang pen a man man thuah. Tua lai-a no he RTC veng pawl thei dih ve a cin tua a koih lian e maw. Tua pen ama lungsim a koih. Tua ciang hiah a menta pa ang keng lian kai ve tuni maw. Hi na tua pen a menta zong ama ko bang pen a kingah zo vet lo a, a Zam Khup in ama lungsim a man thuah le hi pa kituai le hoih lo ding cih dan maw. A tua teng hi na a tua teng tawh video khan piang hi na hun ngau ciang Thuammual pan i na mate cih tua Facebook pan na khen leu ciang a cing in om in cin a tua Hi na tua video clip ten lak mate lawmten. Oh, tua kilak thei lo thawnpi kha kha kiven phamawh kei. Dam hoi khat ni kilak thei le tawmcik khat. Zam Khup pa na teng le a story of, story pen Zam Khup a hi cih maw. A hua Satan thu na tua ka hoi khat na hin tua. Hi na amah phawk mahmah hang mate. Hi na Zam Khup la tu lak kithuah kei bang Sia En Thang tawh lak kithuah hi na Sia Thang zong pai zo lo hang hi na. Ko zong nitak khat nitak nih mate ama kiang mah na hawh ung hi na. Tua hi na a deuhdeuh in ah, kuamah teuh mate, a dah kap khempeuh Topa in ah hehnem te khen mate. Ia Pu Mung in ah amah a menta pan tawm a gen nop le. Kam khat kam nih hong gen ning ei, lungdam ei maw. Tuni hun kigak mahmah lakah hun hong pia siate a kipan a kuamah peuh tung lungdam ung. Zam Khup tawh kisai pen gen ni ci leng tampi tak om ding hi. Ka kikholhna zong om ding, a nuihzak huai mahmah pawlkhat zong om ding. Ahi hang gen man kei ni. Lawm Zam Khup aw, na hun nunungah thugen khuan ka ngah manin nuam ing cih a tawpna hong gen ning ei, lungdam ei. Cihsa mah bang ka pu pen amah etteh ding tampi tak ko a tute a dingin ah hong lamsak hi cih ken a nunungin ah, Pu aw, khasia kei in, nang it hong ngaite inn dimtak, biakinn dimtak tu hi ci-in ah ka pu tungah in nang tawh kisai thu hizah kong gen uh ka lung uh dam. Na picinna, na nasepna khempeuh ka mit uh tawh mu in ah na hoihnate hangin mi hizah hong kaituah na hih manin lungdam hi ung cih a nunungin ken ka pu tungah tua lungdam le pawlpi makaite tungah lungdam cih ken tua teng lungdam thu hong ko hi ning in lungdam ei. Kipawlna tuamtuam pan om dia. Pihna tawh dinsak ve vawm maw kipawlna pan. Masa in ah, Pa Khup ka phawkna in ah hiah, khaubawi lukhu hong khu hi ing. Pa Khup pen ka it mahmah uh hi cih tua hong gen nuam phapha ing. Tua ciangin ah, Pa Khup pen Zetai USA ah genvai active khat hi in ah, Pa Kual tawh kisai pen a sumtangin kipia ding hi cih tua zong hong gen nuam ing. Tua ciangin ah, ei Zomi Innkuan Indianapolis in ah, December kha ni 1 ni panin 31 kikal hankuang sum le kum sum i don den ahih ciangin ah, tua zong nipi khuavak ni a kipan kidong den ding a, tu-in ah hankuang sum pia ding i hih manin ah, Zomi Innkuan genvai tanupi Pu Sum Thang in ah a mai hong pai in hong piaksak in, inntek lam pan a kilawm khat in hong sansak leu cin cih tua sam hi pah hang. Tua ciangin ah, Pa Khup pen Zogam le Zomi a dingin a it mahmah a kipiakhia khat hi-in a sihtan dongin ah hong kipiakhia ahih manin lungdam hang. Tua bek tham loin ah leitung bup Huilap Zomi in ah na kisa mahmah in ah, tua bek tham loin ah Huilap Zomi USA in ah puan laisan khat kikhu hi cih zong, tua zong hong gen phapha ing, lungdam. Kipawlna dang om lai tam maw? I bulletin ah 12 le lang dong ahi hangin ah, ko kan a kihona vua bel nai 1 le lang dong bel kingah hi cih maw, i lunghimawh khak a leh hun kingah lai hi cih hong gen nuam ing. Tu-in ah a dang om not kei a leh, numei lam pan WD te hehnepna la a ngai dingin ah WD te a sam hi pah ni. Kum 73 nuntakna sungah tangthu hoih mahmah, tangthu manpha mahmah a at Pa Khup. Tuni in ah a tangthute i zak ciang manpha sa hang. Ama nuntakna ziate lungngai in ah eite zong amah bang i sut theih nading in ah i phawk bangbang i lungsimte gawmkhawm in ah thu ngen in ah ken a gingkhia hong ngen ning. Nisim nuntakna hong nei, hong kem kote biak Topa Pasian, leitungah ka ut loh penpen uh leh ka zongsat thei het loh uh ahi tuni in leitung kikhenna ka it mahmah uh ka Pa Khup uh tawh tuni hun nunung kikhenna hun nangmah min tawh biakpiakna ka neihnate uh Topa hih tan ciang nong zawhpih lungdam ung. Ka saksa uh late ahi zongin, ka zaksa uh thute ahi zongin, Topa Pasian nangmah in hong sansak inla, tuni in a dah diak a kap diak ahi Nu Cinte nu ta teng ahi zongin, u le naute hih lai munah om thei na ta teng hi ta leh, a om thei lo Topa mun tuamtuam a om na tate malkim khat ciat mah zong, tuni in Topa Pasian na min tawh hehnep tutpihna ka neihna hun sung uah ka kigen uh thute na kammal tawh ka kigen lai nadingte uh ahi zongin, ka sak uh late in a lamdang takin Topa nangmah ompihna na ngahsak inla, amaute in a zak ciang Topa nangman Topa na hopihsak a, a dahna khituite uh Topa nangman na nulsak a, nangma sungah tha a lakzawhna uh Topa service hong suaksak ngiat ta in. Topa Pasian na tate malkim khat ciat tuni in Topa Pasian a beisa ka nuntakna uh Topa Pasian nangman thupha hong pia in Pa Khup nuntakna a tangthute mah zong a hoih pen mah zong na atsak a, midang tampi takte adingin Topa nuntakna an Topa leitung ading bek hi kei. A nuntakna a kam pan mah in zong Topa nangmah lungdamna gupkhiatna thute mah zong midang tampi takte tungah Topa a genkhia a phuangkhia na tapa ahih man Topa lungdam ung. Tuni in Topa Pasian ama nuntakna ama luang ahih leh kote tawh omkhawm nawn loin, Topa Pasian ahi mah leh Topa a genkhiat kammalte, hong deihsakna thute in Topa cikmah a mang ngei lo ding thute ahih mah bangin, ama nuntaknate ama khekhapte zui siamin, ka nuntakna uah tuni in Topa ka zak uh thu le late beisak het loin, ama nuntakna sunin Topa midang tampi takte nangma kiang hong tun na tate malkim khat ciat hong suaksak ngiat ta in. Tuni in Topa Pasian hih lai munah Pa Khup itna hangin a luang hong delh ahi na tate malkim khat ciat state tuamtuam panin hong pai-in, nangman Topa Pasian khuahunte sia hi mah leh na tate hong cin hong kepsakin, cidam tak mah in hun lap tak mah in Topa hih lai munah a luang a nunung pen hun sungah nong kihelsak theih kim man Topa lungdam ung. Tuni in Topa a gim a tawlnate uh Topa Pasian nangman a sup a beina khempeuh Topa nangman hong thuksak kik ngiat inla, a it uh a pa uh, a it uh a pu in Topa Pasian hong nusiatna hangin, Topa Pasian aw, Topa na tate tuni-in hong paina uh hangin, a bangkua nuntakna vuah ahi zongin, Topa a mimal nuntakna vuah ahi zongin, bangmah nawngkai haksatna khat beek om lo. Topa cidam takin hih lai mun hong puak ka Pasian in Topa, inn lum lo lum a tun kik tek nading dongun Topa, a omna state tuamtuam tekah Topa nangman nong tunpih kimsak ding nangma kiang kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian, a dah a kapte tawh omkhawm den Pasian, lawm hoih pen ka hi, note tawh hong omkhawm ing hong ci ka Pasian nangmah na hih manin, tuni-in Topa a dah a kap mimal kim tungah Topa nangma hehnepna kicing tunsak inla, Topa Pasian aw, hong tung lai ding hun le nite ah Topa, pa a phawk hun uh, a lunglen hun uh, a pasal a phawk hun tampi tak om ding ahih manin, Topa Pasian pa dinmunah Topa nangman hong dinsak inla, Topa Nu Cin a din a pasal dinmunah Topa a beisa in Topa Pa Khup a din mah bangin, nangmah Pasian na dinna hangin Pa Khup mangngilh zo zah dongin Topa nangmah kepnate na tate tungah na kilangsak ngiat inla, nangman tuni-in Topa amau guak zawn tawmsak het lo a, nangman Topa Nu Cinte nu ta teng mah zong nangman nong makaihsak ding nangma kiang kong ngen ngiat uh hi. Ukpite u mah zong Topa nangman pa thupi, pa muanhuai a nei Topa na tate ahih mah bangin, a nuntakna vuah Topa Pasian pa mah bangin tangthu hoihte adin, a nuntakna hun sung khempeuh vuah Topa nangmah ading nungta siamin, na piaksa Topa Pasian, Topa tu le tate, Topa Pasian aw, ukpite mah in zong kemin cingin khoiin Topa Pasian a pa dinmunah a din nading hun khempeuh mah zong Topa na tapa makaih inla, u le naute huai zo in Topa Pasian aw, nu Topa a khasiasak het lo din Topa na tate unau, ukpite unau mah zong thupha hong piaksak ngiat ta in. Topa Pasian na tate malkim khat ciat omna tekah Topa nangman, Topa Pasian hih lai munah om thei lo tanu tegel mah zong phawk ung. Na tanu tegel mah zong Topa pa hangin a luang khituite na nulsak inla, Topa Pasian aw, pa a phawk ni, a ngaih ni uh tak ciang Topa nangmah Pasian na om lamte a nuntakna vuah na hopihsak inla, pa dinmunah Topa na dinsaknate hangin lunglau het loin Topa Pasian nang adingin Topa Pasian aw, a beisa hunah na kepsak mah bangin nangma kepnate na kilatsak ding nangma kiang kong ngen ngiat uh hi. Topa Pasian tuni-in na tate khat le khat Topa ka kihehnepna uh Topa na kammal tawh ahi zongin, Topa na min phatna late tawh ahi zongin hi ciang hi Topa. Mihing le mihing kihehnepna in kicing het lo ding ahih manin Topa, na tate Topa Pasian nangman a hun hunin Topa hong hehnepsakin nangma hehnepna kicingte ngahin Topa nangma sungah lungkim ngiatin, pa hangin pa tawh kisai vai khempeuh ah Topa hong gimpih hong tawlpih, a sum a bai mimal kim khat ciat mah zong Topa nangman a lamdang takin Topa nangman hong thuksak inla, amaute kitangsap pen a thei Pasian in Topa kote na hih leh bangmah huh theih panpih theih nei lo ding ka hih manun, na tate tungah tuni-in Topa Pa Khup tungtangah a sum a bai a gim a tawl mimal kim khat ciat tungah Topa na hoihna Topa thuphate nong piaksak ding nangma kiang kong ngen ngiat uh hi. Tuni-in Topa Pasian ka neih lai uh na kammal tawh Topa tha lak nadingte khempeuh ah zong siapa mah zong zatsak bek tham loin a za a ngai le a dah a kapte adingin zong hehnepna kicing hong suaksak ngiat ta in. Nong ompihnate lungdam ung. Hanmual tan dongah Topa na tate hong tonpih inla, khuahunte zong hih tan ciang hong kepsak Pasian in Topa bangmah buaina haksatnate om het loin Topa, Topa lei-ah ka tuh hun khempeuh mah zong nong zawhpih lai ding lunggulh in a nungta Jesu min suai thu teng kong ngen uh Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei. Nitak ciangin ah numei min tawh zong hehnep tutpihna Nu Cinte inn ah om lai ding ahih manin ah hong pai zo i om a le zong tua lai-ah kihel zawh nadingin ah thuzaksakna ken tuang nei ning. Nakpi takin ah lungdam. Tu-in ah pawlpi khuai-a a ngaito hi pah ni. Tuni i pu ahi zong, pa ahi zong, i ngang ahi zong mate tuni-in ah Pu Zam Lian Khup tawh hun nunung pen i zatna Topa in i ciang zawhpih i biak Topa minthanna ngah ta hen. Ken Pasian kammal hong sim ning in, tua khit ciang Kim Boih in ah tuni a pa a nunung pen ah a khakna la sakna i sak ni maw. Efesa lian 2 hong sim ning ei. Khrist Jesu tungtawnin a hong lah ama hehpihna le a hong itna bangzah takin lianin lamdang ahi hiam ci-in a hong tung ding hunah a hong lah tawntung theih nadingin hih bangin a hong thokhawmsak ahi hi. Note i upna hangin Pasian i hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note i thalawhna hang a ngah hi loin Pasian i hong piak khong ahi hi. Note i hanciamna tawh a ngah hi lo na hih manun na kisialh nading uh a thu om lo hi. Tui Pasian hehpihna hangin ah mimawh khat midik tang hi cih mate tuni gen nuam a ngei. I simkhiat Pasian kammal tungtawn ah Topan thupha hong pia ta hen. Ka lawm Bathsheba tawh ka pa mong khakna la ama deih mahmah khat hong sa nung. Your entrance to that city of jasper walls. and bright gold avenues. As you behold all its beauty and its splendor, remember there's just one request I make of you. Look for me, for I will be there too. I realize when you arrive, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. As you go down your list of firsts, there's no question we're gonna wanna see our loved ones await me and you. And when you feel you've shared your story with the last one that wants to hear you tell just how you made it through. Look for me. I like to be there too. I realize when you've arrived, there'll be so much to view after you've been there 10,000 years, a million, maybe two. Look for me, for I will be there too. Look for me, for I will be there too. I will be there too. Pa aw, hong it lua ing ei Pa aw, mangpha maw. Dawng in ah, hun sia ding kawmkal pan Topa'n thupha hong pia in ah, a tapa Pasian in a it mahmah Pu Zam Khup mate luanghawm tungtang ah, tuni hun nunung neih nading geelna thumna khempeuh Topa'n hong dawng thupha hong pia leh, tu laitakin ah zong ama luanghawm tawh kisai in ah biakpiakna khempeuh hih ciang zawhpih Topa'n minthanna ngah ta hen. Tuni hong pai mimal kim, Cinei pawlpi sung pan, khua sung pan, u le nau sung pan, a khual a tual pan, khuapih tuipih mimal kim zong state tuamtuam panin ah hong paite zong mate Pasian in thupha hong pia hen la, cidam ludam takin ah inn lum lo lum dongah Topa'n hong magen thupha hong pia ta hen. Tuni in ah Pasian Kha Siangtho in ah a dahkap hi. Nu Cin le tuni tanu, tapate mimal kim mahmah zong a dahna kahnate Kha Siangtho in ah hong nusak in ah Topa hehnepna bukim Topa mah in hong piaksak ngiat ta hen. Mihingte kihehnep cih bel mihing hi in ah, tuni mihing kihehnepna pen den ciang mah in ah bei pah ding a, a yang Pasian ahih leh Emmanuel Pasian, eite tawh hong omkhawm tawntung i biak Topa in ah amau nuta teng le masuan maban ding khempeuh Topa'n zingvai hong hawmsak ngiat ta hen. Pa Khup pen ka paktat mahmahna khat ah bang om hiam cih leh, innkuan sungah tate gupna ngah le ngah loh ding a buai pen le amah man a theihna ciangcianga tate tungah gupna gen pen amah tuni ka paktat mahmahna khat hi. Ei tulai tapidaw ten pen gupna thungen ding sia teng cial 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 in mate, ei tavuan dana kituat het lo mawkin, tua munah tuni Pa Khup pen nakpi takin thupi sa hing. Mate, pasa khat ka inn ah ka hawh ciangin gen zel, tua hi ciah ken ka tate ka hih theihna zah in ah Pasian thu ngen hing. A gupkhiatna, a khamuanna ding uh genpih hing ci tangtang ahih manin ah, tuni in ah etteh taksa ing tua mun ah maw. Pasian in thupha pia in ah ama i theihna tantan gupkhiatna thu Lai Siangtho zong ci mai nei mi bangin tampi thei kenteh, a yang tua gupkhiatna thu ama i lungsim ah a phut tantan a tate a dinga deihsak ngiat a thungen pen tuni in ah innkuan sungah amah ahih manin ah nakpi takin ah thupi sa ing, etteh taksa ing. Tuni a suan a pakte tungah Topan thupha hong piaksak ta hen. Ka suan ka pak ka tu ka tate tungah tua gupna thu, tu thu ka tuh khaici pen ni khat ni ciang hong po veve ding hi ci a man upna nei ngiat hi. Tua manin tam tuh tawm tuh cih bel phamawh kei in, i tuh khaici pen upna tawh i tuh a, eimau mah in i tuh ngiat ding thupi sa ing mate. Tuni in ah nakpi takin lungdam a ngei. Tuni in ah ama deih pen la hi, ama hong vaikhak pen la hi. Tuni in ama a dinga gupkhiatna kingen thei nawn loin, ei teng a dinga gupkhiatna ngen dingin ah ama lunggulh penpen ahi hi. Pasian hehpihna hang beka tuni in ah Pasian mai-ah mi siangtho, midik mate, tuni mihoih kitang hi cih tuni in ah Paul in Efesa-te kiangah laikhak in ah hih kammal na pulak hi. Note i upna hangin Pasian i hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi ci ngiat. A thakin Topan thupha hong pia ta hen. Tua Pasian i hong piak lungdamna hi. Pasian vantokhom nusia a leitungah tuni in ah mawhnei mite tawh kisimkhawm a, mawhna pua dinga a van a minthanna khempeuh nusia, a Pasian hihna nusia, mawhnei khat tawh kisimkhawm dinga leitungah hong paina pen, tua pen a man hi, a thuman hi. Jesu i sep singlamteh tungah gualzawhna sahah a, i mailam khempeuh nungta, ei sepsep ding a kul lo a, hong sepsaksa gualzawhna pen kei a hi ci-a upna lak a, upna tawh sanna pen tuni i kha nuntakna ah khamuanna hi ei. Topan tuni khamuanna i neih ciang a Kha Siangtho tawh hong ciamteh in ah Topan thupha hong pia hi. Tuni i Khristian nuntakna a hun zui-in kikhelkhel in ah, a kum zalom ah kikhelkhel, khatvei le gupkhiatna i ngah nadingin ah i sep kul hi. Gupkhiatna i ngah nading i tan kul hi. Gupkhiatna i ngah nadingin mate tua ciang tua ciang i sep kul hi. Kei bang hiah Bible study ka piak ciang ka ngen det pen gupkhiatna pen i pawlpi doctrine tawh ngen ding hi loin Bible Lai Siangtho tawh ngen ding hi a ci ngeinguai. Tulai gupkhiatna ci pen ei i pawlpi doctrine tek tawh kingen in ah, a yang Lai Siangtho Jesu bek lampi hi. Tua hi ciah bangbang pawlpi om taleng, pawlpi in vantung gam hong tun lo dingin, vantung gam hong tun a tuni sihna hell ah a luang hong kham a, i mawhna khempeuh ama pumpi tungah kisuanin, Pasian in Adam le Eva hanga a hehna, a thangpaihna, a samsiatna, tuni Pasian in dan a piakna khempeuh nang le kei a thuak ding kim lai pen Jesu in, Pa aw, tuni in ah kei va pai ning ei. Isaiah nguk ngiatna ah, tuni kua sawl ding hiam, kua pai ding hiam, eite a dingin kuan va ngen ding hiam a cih ciangin ah, Topa cihna aw ka za hi. Tua ciangin ken hih lai-ah Topa kei ka om hi, kei hong sawl in ci ngiatin, tuni Jesu in ah, Pasian in ah hih mawhna dan tawh kipelhsak dinga mihingte ka bawlsa khempeuh tuni sihna hell sungah sisiat ding ut lo ka hih manin ah kua sawl ding ka hiam a cih laitakin Jesu in, Pa, kei zia om hing, kei hong sawl in. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah Pasian in tua mawhna dan i thuak ding khempeuh, tuni eite tawh samsiatna i ngah ding khempeuh, tuni Pasian i tuni hehna khempeuh i thuak ding khempeuh, tuni a thuak ngam dinga, a si ngam dinga, tuni vantokhom nusia Jesu hong pai in, i mawhnate aman a pumpi tawh hong thuaksak in, i samsiatna ding khempeuh aman a pumpi tawh hong thuaksak in, singlamteh tungah hong kilhsak in, kilhcip in a beisak hi ci vaw. Amen. Tua hi cianga kilhcip a beisak bek hi lo in ah, lei sungah kivui in, ni thum niteh a thawhkik tak ciang, tua mawhna pumpi tawh tho nawn loin Pasian vangliatna tawh thosak hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni tua hehpihna bangci bangah khamuang ding hiam cih leh, Israel-te a nuntak sunginah siampite in biakpiakna a piak cianginah biakpiakna munah siampite lut hi. Ngentehna in Zechariah ai kisan inah ama i biakpiakna hun ding tung hi. A lawmte in a pua pan ngakin thu na ngetsak, aman a sungah biakpiakna a piak ciang a hun valin hong zekai a, a dangte bangin ngaihsun hi ci ahi ve. Aw, Zechariah hong pusuak nawn lo si ahi tam? Israel mite ngeina siampi khat in biakinn sungah siampi biakpiakna nasem a pai a hong pusuah nawn kei leh a mi khempeuh in Pasian i mawhmaina tang lo a, tua hanga siampi i puan a bawl cianginah i theih dingah saikolong ci mawk hangin mete, a siampi puanah a nging sengseng koihsakinah tua a ngin laiteng a sungah siampi nungta hi ci a kitheih nading. Tua siampipa biakpiakna pia a, tua inn sungah siangtho pen mun pan hong kalkhiat a, kereng cia inn mai hong ngin ciang mite khut beng ziahziah, ka lai bang hang hiam cih leh kum khat sung i mawhna mai hi ci ngian. A yang tuni Lai Siangtho inah Jesu sihna pan a thawh cianginah Pasian vangliatna tawh thoto inah sihna pan a thawh ciang zong vantungmi a vangliatna tawh pai ci lo hi ei. A pumpi taksa ngiat a pai, a nungzuite kiangah kilang. Bang hanga sihna om nawn lo a hiam cih leh, tua Jesu i mawhna tang dinga a sisan tawh, Pa aw, kei va pai ning ei ci-in ah, Hebru lai-atpa, Hebru lian 9:12 ah, tuusi keelsi va keng loin, Israel-te ngeina dana bawngsite khong va keng loin, ama i sisan ngiat vantung Pa Pasian kiangah va pai in ah, Zopau a khauh mah men ci leng hong thoihsak ci ngiat ei. Tua a thoihna sisan Pasian a muh ciang, tuni Pasian in tua biakpiakna sangin a Pa Pasian a lunggimsak zo pen Jesu bek hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga tuiphumna pan Jesu a thawhkik ciang vantung kihong in ah aw khat hong nging hi ci. Amah in ka it mahmah ka tapa ahi hi. Ama thu na ngai un. Mualtung kikhelna ah meilum hong kai in ah vantung pan aw khat hong ngingin Peter-te, James-te, Johan-te lau mahmah. A yang tua laitak Peter in cih nading thei lo a, Topa, nang a ding buk cih dan a ngenngen laitak leh vantung pan aw khat hong ngingin, hih in ka tapa, ka it mahmah Jesu hi. Ama thu bek na ngai un. Ama thu bek a cih ciang, tua Jesu i mawhna dan dinga vantokhom nusia a, nang le kei mawhna khempeuh a pumpi tawh pua in, singlamteh tawh kilhcip a, beisak in, sihna zo a a thawhkik vangliatna thu bek na ngai un a ci ahi ve. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi cianga tuni-in ah mawh nei mi khat in Pasian hehpihna i tan nadingin Paul in i sep khat zong om ngiat lo a, tua Jesu hanga Pasian hehpihna tang i hih manin, i kisak theih nading khat zong om lo ahih manin, tuni Pasian in Jesu tungtawna hong sepsaksa ahi, tuni singlamteh tung gualzawhna hong sepsaksa mawhmaina khempeuh note in upna hangin Pasian hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh cin. Tua i upna hangin tuni Pasian mai-ah Jesu hanga midik, mipha, mi siangtho kitang hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tuni-in ah ka la deih mahmah khat bang om hiam cih leh ZBC ah Israel mite Kanaan ngam lut ding hi ta, a kikalah Jordan gunpi om, Joshua makai ding, siampite tawh makai ding. Ding to ta, tua leh Jordan gun ngei-ah ka dinga hong pai pah. En la khawnga, sih la khawng i sak hanga la phuakten a khamuan la hi mawk in maw? En sih la khawng i cihcih lai leh bel ei a piangthak lo hi dih ve. Joshua dingto in a ngal et leh Kanaan ngam nuam hong kilang a bang ci, ka luah nading ngam hi ta ci. Israel mite in tuni kum 40 sung ngam lakah vialpai vialpai in ah, a hun tun ciang kum 40 a bei ding ciang Kanaan ngam hong luah ding hi ta, Jordan gunpi om. Joshua dingto, a ngal et ciang Kanaan ngam kilang, a lai-ah Jordan gunpi om. Aw, Jordan gun ngei-ah ka ding a, a gal lam ka et leh tuni Kanaan ngam nuam hong kilang a, tua hong kilang Kanaan ngam nuam pen bang ci, ka luah ding ngam hi. Joshua in ci ngeu vaw. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah Israel mite hong pai inah koi banga tuni Jordan gun hong kan hiam cih leh, siampite inah thukham singkuang pua in, thukham singkuang tawi in ci lo ahi ve. Thukham singkuang pua ngiat a liang tung uh ah, tua pua a cihna pen a khiatna in Jesu in i mawhna khempeuh singlamteh tungah pua ngiat, ama mawhna bang liana nei ngiat. Tua hi ciang a lungsim takpi tawh, a itna takpi tawh hong puaksak a ngen nopna mate. Tua hi cianga siampite in thukham singkuang pua inah Jordan gunah a khe a tunsuk lian leh tua Jordan gun pen kikhen lian hi ci mawk ahi ve. Telsiam ni, Topan thupha hong pia ta hen. Jordan gun a kantansakna ah Joshua makaipa zong a sep om lo. Siampite in thukham singkuang pua tui sungah a khe a ngapsuk lian pana kipan Jordan gun khawl in tua a keuna leitang tungah Israel mite pai ziahziah. Tua leh a mite in a sep banga tua Jordan gun keu a mite pai hi lel ahi ve. Kuan na gap hiam cih leh siampite in na gap. Topa minthanna ngah ta hen. Hebru lai-at pan tuni inah eite vantungah Pa Pasian taklamah siampi lian pen Jesu i nei hi. Eite neih siampi pen Israelte siampi bang hi lo a, tuni a tawntungin nungta ahih manin si nawn lo dinga, tua si nawn lo pa siampi Pasian vantung tokhom pen upna tawh zuana tuni Pasian maipha zong ni ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Nungzuite zong 12te zong khat veivei mihing mah hi. Khat vei ciang Jesu kiangah kua lian pen hiam Topa ci mawk ahi ve. A lian pen tek ki-ut, a sem pen tek ki-ut. Tua hi cianga Peter te pawl bang amau makaipi a fel pa deuh ahih cianga kua lian pen Jesu in kei hong ci va kei cia a kipah ziahziah le Jesu in amau teng khat zong na ci vet lo. Naupang khat la to. Hih naupang khat lungsim nuntakna bang tuni a kiniamkhiatte Pa Pasian mai a lian pen hi ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni i gen nop Paul in hih Efesate kiangah bang hanga hih note upna tawh Pasian i hong hehpihna tawh hotkhiatna kingah hiam cih leh Efesate pen milim bia hi ei. Artemis a cih nusian khat deihtaka a ngam bup uh a bia a, tua a nusian a bawlte nangawn sipuai senpi mahmah a milim zuak un hausak ahih cia Paul in Pasian thu a ngen lian leh tua a milim zuak pan a gawngpa ci ni ei, tua pa in a lawmte kaikhawm, pai vo lawmte, hih Paul uh peuhmah in i milim hong ngensiatsak eite bawl nusian pen a nungta Pasian hi lo hi. Tuni Nazareth khuami Jesu bek a nungta Pasian hi ci ahih manin en hih milim bawlah ei i hauhna na thei ve vua. Tua hi cia tua milim makaipan pai vo Paul uh man ni ei, thatsak ni ei. A hang bang hih milim biakna a ngen ciang tua milim biaten zadah Paul in tuni nam biak uh Pasian hi lo hi, milim hi, a nungta Pasian hang beka gupna kingah hi. Tua ciang tua Efesa mite zong gupna na ngah nadingun bang kisam hiam cih leh thukham na zuih uh kul hi. Gupna na ngah nadingun bang ci, Judaism te ngeina dana vun ki-at kul hi. Tua hileh na gupna ngah uh tua pen a man hi a cih lian ciang Paul in tua pen taihpah lian, i gupna ngah nadingin vunatna tawh ngah dih ken nak ngah lo ding hi. Thukham zuihzawhna tawh ngah dih le ken nak ngah lo ding hi. Tuni Gamaliel sungah sangkah a, Jew thukham khut nuai-ah khangkhia a, tuni hih vangliatna khempeuh, ka thatang tawh ka sepna khempeuh tawh midik ngah a, hoihna ngah a, siangthona tang ding hi leng note sang kei, tuni in ah thukham theipa nak siangtho zaw ning ei. A yang thukham tawh gupna ngah dinga a om kingkeng pa pen Damascus ah Kha Siangtho in a kap paih teh, tua thukham tawh gupna ngah dinga a lamet a lungmuanna pen Jesu hang beka gupna kingah hi cih Kha Siang a kap paih teh hong tel teh, tuni in ah Paul in ah Efesate kiangah hih Jesu i singlamteh tung sepsaksa gupkhiatna pen upna tawh tuni lak ciang ei a dingin ah tuni Pasian mah midik mipha kitang hi cia Paul in a gen tangtang. Tuni Pa Khup i a deih zong tua mah hi. Gupkhiatna i cih pen tuni mi khat in Pasian dikna i tanzawhna pen Jesu in hong sepsak ding hi lo a, Jesu in kum 2000 lai pek a hong sepsaksa singlamteh tungah a kilhcip, a zawhsaksa, tuni sihna hanga sihna vangliatna, sihna vangliatna khempeuh singlamteh tawh kilhcip a, Pa aw, ka zo zo hi, ci-a tua a nuntakna hong pia. Jesu in tuni-in ah en Lai Siangtho i ngen ciang Jesu pen tuni siampite, Rom ngalkapte in thatlum hi ci hi lo hi ei. Tuni Johan a lian 19, 30 ah ka zo zo hi a cih ciang, tua thukham seplahna khempeuh a mihing khat in Pasian maipha ngah nadinga sepna bawlna i suanna khempeuh Jesu in tua sepzawhna khat zong a kihel ngiat lo a, ama itna hanga tuni-in ah a nuntakna hong piak ciang, Pa aw, nangmah i tuni na geel khempeuh ka nuntaknate sungah ka zo zo hi. Tuni hih munah ka nuntakna hong la in, man khin ta hi a cih ciang a lu kun suk hi cin. Tuni teipi tawh a kidawt hang ama sihna taktak pen Pasian i hong samsiatna, Pasian simmawhna, bawlsiatna, tuni-in ah sihna dan khempeuh Pasian mai-ah a zawh ciang aman a nuntakna amah le amah a kila hi. Bang hang hiam cih leh nuntakna pen piak kik theih nading, lak kik theih nading ka Pa in kei khut sungah hong pia hi ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah tuni-in ah hih hun tom sungah bang gen nuam ka hiam cih leh tuni-in ah hehpihna, Israel-te i hun lai-in ah gam nih a kikhen, sak le khang in a kikhen ciang, Israel sak lamah kumpi 20 bang mang pan, tua kumpi 20 lakah Israel ngam sungah Israel ngam a buaisak penpen kumpi, a nasia penpen Ahab kumpi hi. Ahab kumpi vala lei le vanah tuni Pasian a langpang ding kumpi bang a om lo phial hi. Tua Ahab in zi hong nei in ah a zi pen Jezebel hi. Jezebel pen koi pang pai hiam cih leh a pa pen Ethbaal hi in, Sidon gam kumpi ahi ve. Amah Jezebel pen kumpi ulian sung pan hong khangkhia ciah tei cih taka tei, pil cih taka pil hi. Ahab tawh hong kiten tak ciang Israel gam sungah Pasian a nungta biakpiakna pen milim biakpiakna tawh a hong laih pen tua kumpi Ahab te nupa ahi ve. Amau tua nungta Pasian biakna sungah milim khempeuh hong koih kawikawi in ah Israel khempeuh tua Pasian i deih loh pen milim biakna hong tun pen tuni-in ah kumpi Ahab te nupa hi ei. Tua hi ciang nakpi takin gilo mahmah, Pasian kamsang khempeuh a sih ma donga delhzana a thah sawm. A mat zawh zahzah that, a muh zahzah that, a muh lohte zong, a theihte zong delh lai. Tua banga Pasian kamsang khempeuh that a, sisan naisan suaksak a, Pasian ngam le leitang pen milim biakna suaksak a, Pasian ngam le leitang a minthang mahmah Israel gam pen saltan zah ding donga Pasian hehna dan a tuaksak a, Jerusalem pen Israel mite in a kisak theih mahmah, a lungdamna mahmah, a kipahpih mahmah leitungah tuni donga tua pen tuni-in ah nin bulomtang a bangsak, Pasian in hehna dan a thuaksak pen kumpi Ahab te nupa hi. A yang Lai Siangtho ah Luka a lian 4na sungah bang na om hiam cih leh, a taktakin ci lehang Elijah hun lai-in kum 3 le lang sung nguahzu lo a, gam sung khempeuh ah kialpi a tun hun laitakin Israel gam sungah meigong numei tampi tak om hi. Ahi zongin tua numei tampite khat bek, khat bek kiangah Elijah kisawl lo a, Sidon gam Zarephath khua-a meigong nu kiang bekah kisawl hi. Bang hang tuni hih ngen ka hiam cih leh, hehpihna a let dan, hehpihna a thupi dan. Israel gam le leitang siasak a, gamdangte tawh tuni sipuai ah na khempeuh a kibawl a, tuni Israel gam a zuak taktak pen kumpi Ahab te nupa ahi ve. Tua pen kumpi Ahab, a zi pen Jezebel, a pa pen Ethbaal, a gam pen Sidon. Tun Elijah hun lai-in ci Jesu in a mite kiangah, meigong tangah tampi om hi. A yang tua meigong tangah tampi lakah kisawl lo a, hun khat lai-a Israel gam milim biakpiakna tun a, Pasian maipha a tansak a, Pasian hehna sisan naisan a luangsak a, Pasian in cikmah hun in ah ci a, tuni-in ah ka maipha ngah nawn kei nu ci ei, ci a, a mite, Israel mite, note tuni na thungetna hong dawng nawn kei ning ei, na lote thupha hong pia nawn kei ning ei, nguahtui hong zusak nawn kei ning ei, ci a Pasian maipha a tankim lai pen Elijah hun ciangin ah Sidon khua, Zarephath khua, Sidon gamah tua meigong nu kiang bekah kisawl ahi ve. En lehang, Pasian in bang hanga tua Elijah tua numeinu in nang vak ding hi ci-a ngen khol hiam cih leh, hun khata Pasian a simmawh a zahpiah Pasian mite a that pek, Pasian maipha cikmah a ngah kik ngei nawn lo ding tuni mite tungah Pasian in Elijah va sawl in, Pasian in na lamdang semin tua meigong nu vak in, tuni tua meigong nute i nuta innkuan pen hun tampi, ni sau tampi tuni sathau bungah sathau kilawi nawn lo. A numte en le an om den. Bang hang hiam cih leh Pasian in hun khat lai amah a simmawh a zahpih a, a kamsangte a thahlupsak, a lungtang a na ngiat a, tuni gamdang nangawn a, tuni mite kiangah a lotkhak a minamte sung mah Pasian in a itna lakin tuni Elijah hih Lai Siangtho sungah a ngen ciang Pasian tang hi. Meigong nute khia va pai in ah Elijah hangin ah tua innkuan sungah tuni in ah a kang ngei lo ding nuntakna Topan na pia veve mawk hi. Amen. Ei khawng hi leng simmawh zahpih, i maipha cikmah a lak ngei lo ding. Pasian in zong tuni ka maipha bang hong lak nawn kei ning ei. Hosea kiang bangah ka mi hi kei uh teh, ka cihna leitang tektek mah note Pasian tanu tapa na ding uh ci-a itna nei a, Pasian a lungduai tuni hehpihna nei Topa Pasian, Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang nang le kei zong tua Sidon gama Ahab kumpite nupa banga tuni Pasian mai-ah mawhna hanga tuni kam khat thu le la khat zong nei lo a, Pasian le mawh nei mi cih pen van le lei-a kingamlapi tuni hi ta le zong Topan tua Jesu hangin ah Pasian in a hehpihna hong pia in i ngah dinga kilawm lo tuni tua Jesu hangin ah Topan tawntung nuntakna hong pia veve. Topan a nungta Pasian minthanna ngah ta hen. Tua hi in ah Pasian in Jesu a et ciang a tapa Jesu tungah a lungdam mahmah ahih manin a tua tapa i sepna khempeuh nang le kei a ding ahih manin a tapa tungah tungtawna hong et ciang nang le kei midik misiangtho a hong mu Topan minthanna ngah ta hen. Tua men tuni in ah note nuntakna pen tuni in ah Jesu hi. Tuni vantung thute na ngaihsun un ci-in Kolose in ah Paul in ah Kolose tungah laikhak tangtang hi. Tua hi men tuni Paul in ah a mite tungah bang ngen hiam cih leh note upna hanga Pasian in hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Note thalawhna hangin a ngah hi lo, Pasian hong piak khong ngiat hi ci ngiat ei nguai. Tua hi ciang gupkhiatna i cih pen bang a leh letsong hi ei. Letsong pen a ngahte tungah kinga lo a, a piate tungah kinga. Christmas hong tung dih ven. Letsong khat pia ning ei na cih ciang na piak ding pa letsong na piak ding nupa pen ama i gamtat hoih tungah, ama i nang lungkimsak tungah, aman nang hong piak kik ding tua kinga loin nang na lungsim pan hong phu lai ve. Ka ngang ahi zong, ahih kei leh ka innkuan ahi zongin, ahih kei leh tua ahi zong tuni Christmas letsong khat pia ning ei i cih ciang na lungsim pan hong phu lai ve. Kuama hong sawl zong hi lo. Ama hoihna tunga zong kinga hi lo. Ama hih theihna tunga zong kinga hi lo. Ei letsong i kipiak ciang a kipia zo dingte bek kipia hi ve. Tua hangah Jesu in ah a nungzuite kiangah no tuni in ah sum leitawi dingte leitawi, amau zong leitawi hong loh kik ding hi, bang thupha ngah ding na hi uh hiam? Aina, ei pen tua dan bek, tuate nangawn mawh neite, tuni ngamdang mite, Gentile mite zongin hih thei ei. Ahi hang tuni in ah note leitawi hong pia zo lo dingte leitawi vo. Topan tuni in ah hehpihna i cih tua hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciang tuni in ah Paul in i thalawh hi ngiat lo hi. Gupna i ngah nadingin i sep zawh, i bawl zawh khat zong om lo a, tua gupna hong pia hehpihna tawh hong it Pasian hanga thu hong ngensak zo a, ama adinga hong nungtasak zo a, tuni hong piakhiasak zo hi zaw hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi manin tuni in ah khamuanna i cih ciang en hi. Tuni i sepna ki-en den. I gupna ngah khit ciang na sepna zahzah Pasian in a thupha na san nading hi. Gupkhiatna na ngah den na sep ki-en lo a, Pasian itna tua Jesu tungah kinga ahih manin tuni in ah gupkhiatna pen Pasian hehpihna bek hi cih tuni Pu Zam Khup Luang Hawm tungtangah tuni gen nuam a ngei. A za ngai Topan mimal kim tungah Topan thupha hong pia ta hen. Note thalawhna hangin a ngah hi loin Pasian i hong piak khong hi. Note hanciamna tawh a ngah hi loin na hih manun na kiselh nading uh khat zong om lo hi ci ngiat ei. Topa minthanna ngah ta hen. Hih Pasian hehpihna eite kiselh le kisak theih nading khat zong om lo a, Pasian minthan nadingah i nuntak ding bek a kisam hi. Tuni in ah Pu Zam Khup i a lunggulh ahi, mimawh khat diktanna pen tua Jesu singlamteh gualzawhna khempeuh upna hi cih tuni tan kim ciat i Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah tuni in ah a nungta Jesu Khrist singlamteh tungah hong sepsak, hong zawhna sak khitsa upna sungah nungta tuni in ah Pu Zam Khup luanghawm tungtang a hong pai mimal kim khempeuh tuni vantung ngam cih pen ka thunget zawh man hi ei. Ei i hih zawhna man suang den hi ciah khat veivei ciang buaina om den hi. Bang hang hiam cih leh na hih zawhna na suan ciang a tawntunga hih zo lo na hi. I kitheih dingah thu ngen ni ngei na ci hang, tuni bek ngen zo na hi, zing ciang mangngilh zel. Kum thak te thak zimuam zel. Kum thak cia ka laisai Lai Siangtho sim ni ngei. Ni le kha tawh kithak zo lo ahi. Jesu sisan beka kithak suak ahi. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi tuni in ah Pu Zam Khup banga i late in ah ni khat ni ciang kei zong ka si veve ding hi. Ni khat ni ciang nang le kei zong si veve ding hi hang. I Pu Zam Khup pen a si baih hi in ei a si hak deuh hi lel i ve. Tua kilamdang hi lel ei. Mihing a piang peuhpeuh mawhna hanga sihna, mawhna thaman pen sihna ni khat ni teh phul ding hi hang ei. Ahi hang i phul ding sihna pen Jesu in a Pasian hihna vanto khom nusia in, aman tua sihna hong puaksak in, hong vuisak in, hong kilhcipsak in, Pasian in vangliatna pan thosak ahih manin kei ka sih ding ciang tuni in ah keima sih tang a si a nungta Jesu kei tang si khin ahih ciang tua sihna ken phul nawn lo ding. Mawhna hanga na pumpi si ding. Paul in a si ding na pumpi sungah Pasian vangliatna Kha Siangtho om hi ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Pasian a mi siangthote la hong pai kik ni ciang koikoi ah na pumpi a si zongin tua na pumpi sungah Pasian vangliatna Kha Siangtho om ahih teh, Pasian in tuni a mi siangthote lak ni ciang tua a si ding na pumpi, a sisa na pumpi sung pan Jesu a mi siangthote hong lak ciang Topan mitphet kalin hong thosak ding hi ci ngiat. Topa minthanna ngah ta hen. Tua hi ciah Pasian a mi siang, Jesu a mi siangthote la hong pai ciang i sihsihna mun panin ah tuni Jesu amah banga thokik a si thei nawn lo dinga, a thokik dinga Jesu singlamteh tungah sihna hong zawhsak khin hi ing uai. Topa minthanna ngah ta hen. Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Tua hi ciah tuni biakinn khawngah i kikhop mana, pawl khawngah i om mana, tuni tapidaw hi lo hi hang ei. Jesu sihna hanga thawhkik banga nang le kei thokik takpi ding cih sihna pan Jesu kithokiksak hi cih Paul in ah Korin laikhakna sungah. Tua hanga tuni in ah mihing i pumpi mawhna hangin ni khat ni teh si ding. Lepchia hong pai leh Pasian in tuni vanlai zangah Pasian Jesu dawn ding. Hong pai kei a i sih leh i sihsihna mun pan ni khat ni ciang tua lepchia ciangin ah a sisa mite Topan hong kaikhawm dingin vanlai zangah Pasian dawn dinga, ama mah banga si nawn lo ding cih tuni i khamuanna pen tua hi. Topan tua khamuang ciat hi, Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi men Pu Zam Khup bangin ah i innkuan, i zi tate tua khamuang hiam cih amah etten ei zong tuni in ah i innkuan sungah Topan khamuanna mimal kim a nei kip dingin Pasian hehpihna hanga midik, mi siangtho a kitang mawh nei mi hi cih tuni gen nuam hang ei. Jesu singlamteh gualzawh vangliatna hanga Pasian in mipha midik mi siangtho hong tangsak, tuni Pu Zam Khup luanghawm tungah hong pai mimal kim khempeuh tuni Pasian hehpihna tangkim a nei kim ciat ding le tua Pasian hehpihna sungah lungdam maitei a nuam a sa ngiat hi Topan thupha hong pia ta hen. Tua hi men tuni nakpi takin a lungdam ei, i genkhiatnate tungah Topan a thakin thupha hong pia ta hen. A tawpna a thuzaksakna khat nei ni in, den ciangin ah i paikhiat ciangin ah a lem i om a leh han ah ei le ei zong na pai thei maw? A senpite ci nei maw tawh, i senpi kei le la amau mah tawh a kibangin ah tonkhawm ni cih mate, tua hong gen nuam i ngei mate. Tua hi men a lem i om la le zong a lemte mawtaw ua lamah kipak lo a, a senpite le a senpi om le ei le ei mawt han ah na pai khol in ah na om khol, na tung khol thei cih mate, gen nuam i ngei. Tuni in ah i genkhiatnate tungah Topan thupha hong pia ta hen. I vekin dingto ni in ah, la sa nawn kei ni in ah, mate, Pa Pau Pi in tawpna thu ngen ding in ah, tua tawh tuni Pu Zam Khup luanghawm leitungah a nunung pen a zang hi ni in, tua i man khit ciangin ah hanmual lam a zuan hi ni in, tua i man lian ciangin ah mate, tuni ukpite unau in a la deih mahmah hi. Tua bel hong sa ding hi nawn loin hong hong ding maw, thunget man ciang tua ciangin hanmual lam a zuan hi ni cih tuni a kigen nuam hi ing ei. Topan thupha hong pia ta hen. Note upna hangin Pasian i hong hehpihna tawh hotkhiatna a ngah na hi uh hi. Topa lungdam ung ei. Na tapa luanghawm tawh biakpiakna hun a kipat a lai a tawp dong nuamtak gualzawhna nong ngahsak manin lungdam thu ung ko ung. Amen. Hanmualah paita ding hi ung. Nangmah kammal tangtungin lei-a nong bawl lei-ah tuhkik ding ka hih manun nangman hong kem lai ta in. Amen. CZBC pawlpi panin Upa Pa Lian Khan Pau in Pa Khup Zam Khup Jesu min tawh mangpha kong khak uh hi. Topa lam tawp dongah puk lo hoih loin na nung hong zui ka pu ka pa uh hangin ki-angtang ung. Ama nung a zui zo dingin a nusiat Nu Cin le a tu a tate khempeuhte zong nangman hong donin hong makaihin thupha hong pia ta in. Amen. Hanmualah lungkim huai takin Pa Khup luanghawm ka tuh theih nadingun ka maban khempeuh uh Jesu min suangin nangmah khutkuak muan uh kong ngap uh hi Topa Pasian. Amen. Amen. Upaten a luanghawm. A luang vei pan maw? Ua phual a mawtaw phual dong tu le tate nong tawisak ding cih i zaw ei. Tu le taten maw? As I step down from the train, and there to meet me is my mama and my papa. Down the road I look, and there runs Mary, hair of gold and lips like cherries. It's good to touch the green, green grass of home. Yes, and they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green, green grass of home. The old house is still standing, though the paint is cracked and dry. And there's that old oak tree that I used to play on. Yeah, down the lane I'd walk with my sweet Mary, hair of gold. Lips like cherries, it's good to touch the green, green grass of home. Yes, and they'll all come to meet me, arms reaching, smiling sweetly. Oh, it's good to touch the green, green grass of home. Then I awake and look around me. Four gray walls surround me. And I realize I was only dreaming. Well, there's a garden, there's a saddle, partner. Arm in arm we'll walk at daybreak again. I'll touch the green, green grass of home. Yes, and they'll all come to see me in the shade of an old oak tree. as I lay me neath the green, green grass of home.